trok 180. Lé kiban cara éh, wallahu alam. Ukuran ka jiikat-ikat ija lôn kalon ka meugantung-gantung ka lagèe seumantung di dalam. Na nyang ka tuha-tuha janggot ka panyang, disayang di mi meutuah. Nyang meusti tatanyong bak awaknyan, tatanyong teuk peue kasus. Ban tatanyong droeneuh bang peue kasus bang. Ilôn teungku sabu-sabu teungku. Man peue jeuet droeneuh meukat sabu-sabu droeneuh, peue jeuet silap nyoe. Ayo kupike teungku, awak inong. Pakon awak inong? Ilakèe HP-HP barô sabe teungku. Ilakèe HP nyang teungku, nyang iPhone nyan, nyang na gamba boh apel likot. Padahai ka lheueh kupuwoe awak nyang boh tutu nyang hidong. Igeulawa HP Oppo kubloe watèe nyan teungku, igeulawa HP rab mak muka kèe teungku, alah kudeungoe paleng meunan. Keunong bak rueng rot HP anco HP, hai tu, iPhone lakèe teungku. Ah, ka ayo pike lewat sabu-sabu, sigoe lewat teungku kali keudua meuramah ku. Kali keudua, bak na ngon di lapor teungku. Ha, padum thon droeneuh bang? Hom teungku ipeugah sang 17 teungku. 17 thon, ya, selamat ya, selamat. Selamat 17 Agustus droeneuh dalam. Awak daerah mana? Daerah sini juga, Pak. Lahirnya, lahir sini. Bapak orang mana? Bapak orang sini. Jadi Jawa itu di mananya? Siapa? Nggak tahu. Kakek-kakek kami dulu di Jawa. Nek jameun di Jawa. Nyang abéh gura tinggai di Bayeun, bahasa Aceh hanjeuet. Duek i keudè peugah haba, di awak Aceh bahasa Aceh, di awak Jawa bahasa Jawa. Nyang gura teuijak sab jak u blang, paih jak u blang. Rupanya awak Jawa mat parang, awak Aceh geujak likot. Meuteubiet uleue saboh. Sie teubiet uleue saboh, ubé raya uleue. Ikheun lé awak Jawa, "Mas, enek ulo, Mas. Enek ulo, Mas." Geujeungeut lé awak Aceh, bang kalau uleue ubé raya. Parang bak jaroe awak Jawa, geukheun lé awak Aceh, "Katak. Katak." Di awak Jawa i katak cangguek. Ikheun lé awak Jawa, "Utuk katak, Mas, iki ulo." Kan cangguek nyoe bang uleue iba. Katak hai Jawa bangai hai. Koplok tanan ureueng Aceh, wes tak omong ulo katak. Ipeugah ureueng Aceh kok bangai, tapeugah uleue cangguek ipeugah. Oh, hai Jawa paléh ikeu, meuntang paké hét teuk. Rupanya lheueh paké-paké sampai dua geugeumeuleue bak kantô Kapolsek, bai peuriksa ban dua hana sinyal. Saban lagèe ureueng komen hana beutôi keu teungku dakwah, gak nyan deungoe sagai, engkeu sinyal geupaneuk. Jaringan paneuk. Na nyang peugah lom, "Nyoe Teungku Wahid." Na, bèk tapeugah tu, takot viral lom. Nyoe abu han geutem lé pulan. Abu teuh. Abu teuh nyang hana ék deungoe dakwah Teungku Wahid. Ubé na bak-bak dayah-dayah rata lôn jak dakwah abu-abu mandum. Ngon abu ilôn toe mandum, alhamdulillah Tuhan bi. Ngon abu teuh. Nyang hana gèt meuturi lôn, hantom meurumpok nyang keu ngon Abu Laôt. Abu Cik ureueng gasien, nyang keu nyan nyang ék deungoe dakwah lôn. Ada bagian minyeuk. Ilôn i gampông bagian minyeuk cit. Gobnyan bagian pengeboran, ilôn bagian ramah pliek. Sama-sama bagian minyeuk kamoe. Ka? Di Arab nyan, di Jeddah. Di Jeddah nyan na masjid saboh. Jadi setiap uroe Hamèh bèk salah lôn, ipeugèt tenda lagèe nyan, ipeugèt tarup ikeue meuseujid. Keupeue ipeugèt nyan? Rupanya na ikoh jaroe ureueng gu. Ureueng-ureueng ceumeucue nyan icok ikoh jaroe. Ikoh jaroe ikeue kawan ramé, ureueng nonton ramé-ramé. Ureueng-ureueng Arab nyan geuba aneuk geuh. Aneuk-aneuk geuba. Keupeue geuba geujak peunonton bak aneuk? Seucara huköm internasional meulanggar HAM. Meunyoe takira keu internasional nyan sabe-sabe meulanggar HAM. Asai ka BO ka meulanggar HAM. Nyang gura watèe keujadian di Aceh, ipoh ureueng Aceh kok jai masa dom. Nyan nyang hana HAM. Ibeudôh awak HAM ijak keunoe u Aceh, itanyong bak si Him. Ijaweueb hom, abéh urusan. Ka? Tapi pakon ureueng Arab geuba aneuk geupeunonton ikoh jaroe? Itanyong lé aneuk bak ayah, "Ayah," meunyoe basa tanyoe, "pakon ayah ureueng nyan ikoh jaroe?" Ipeugah bak aneuk, "Aneuk, ureueng nyan ceumeucue nyan. Ceumeucue." Manyak kon aneuk miet jak kalon nyan, yoi. Maka di Arab hana ceumeucue ureueng. Hai ceumeucue ureueng Arab. Mai tiô lé ureueng, lôn na geuh kujak u Arab, gadôh geuh barang. Nyang cue kon awak Arab, awak laén ijak u Arab jak ceumeucue. Saban lagèe tanyoe tapeugah kon, "Alah, awak-awak dayah pih pancuri cit." Nyan nyang salah. Kon awak dayah pancuri, pancuri jak u dayah. Cit ka barokon ka iceumeucue geujak jok u dayah. Watèe trok u dayah meuiceumeucue teuk, meutakheun teuk. Awak dayah meuiceumeucue. Ka nyan kan? Ya, meunan. Sebab i dayah nyoe cit ka teumpat ada istilah bengkel. Ya, beusoe-beusoe brok keunoe ba u dayah ngat tapéh, tapeugöt keu sikin, tapeugöt keu cangkôi. Mana beusoe watèe geuba ka göt meugeuratan watèe tapéh, anco barang. Hanjeuet tatu'oh sapeue, hanjeuet tapeugöt. Kiban taneuk peugöt? Bèk tapeusalah ureueng péh beusoe, pakon beusoe anco taba. Tanyoe kan meunoe takheun kan? Watèe tajak taba bak teungku, "Hai teungku, nyoe pat aneuk lôn, lôn jok bak droeneuh." Meu lôn teungku han ék kupike lé. Tanyoe nyang peulahé han ék tapike, tayue pike bak teungku. Kan aneh teuh. Watèe han ék geupike teungku, tapeugah teusalah teungku, ya kan? Maka nyang trok u dayah nyan cit model meunan, ladôm model hobi droe iceumeucue. Icue péng ngon, icue sabon ngon, icok nyan. Ladôm kon ata ngon mantong, silop-silop teungku icue. Watèe geutreun teungku sabé gadôh silop, rupanya jih icok. Ya. Ya kan? Teuntèe nyang tajok u dayah nyan cit awak ka lheueh reuloh. Meusi ureueng gèt-gèt pane na tajok lom u dayah, cit ka geupeugöt dayah. Meusi Abu Paya Pasi na reuncana tajak cok tajok u dayah lom. Dayah tajak jok Abu Paya Pasi. Soe tueng nyang pat Abu Paya Pasi bak geujak beuet inoe soe tueng. Ya kan? Ah, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Ka. Cerita bunoe. Rupanya di Arab hana iceumeucue teungku. Nyang dompet rhot di Arab. Meusi rhot dompet di Arab nyan. Lam Masjidil Haram, daerah Masjidil Haram, Masjid Madinah rhot dompet. Meusipak-sipak na, na soe cok teungku. Mana geu ureueng cok, awak Arab han icok. Nyang cok awak tanyoe. Awak tanyoe peue meudompet rhot, meudompet lam kantong ideumeung cok. Ha, meunan. Rupanya ini didikan kepada anak-anak ureueng di Arab. Rupanya ipeugah lé aneuk muda bunoe, Arab itu ekstrim. Hayeue that di Arab, ngeuri di Arab. Kok mantong nyan jak bak raudhah payah antrian, nyan pat na ureueng nyoe ka lheueh geujak-jak nyoe. Pat gurèe geutanyoe ku Wadi Nur pat kan, le ureueng-ureueng nyoe nyang ka lheueh geujak u Haram. Untuk jak bak raudhah Nabi nyan, taneuk tamong bak raudhah payah antrian. Kadang-kadang na nyang model ka lheueh tajak sigoe, ibi tamong lé sigoe teungku. Nyan payah nyan. Ka? Rupanya aneuk muda nyan ipeugah, di Arab ekstrim that teungku. Tapi nyang aneh Abu kan, di Arab na lonte. Nyan jak cerita bak Abu. Di Arab na lonte. Geujaweueb lé Abu, "Ék nyoe man." Seuôn muda nyan, "Nyoe Abu, ka lheueh lôn kalon ngon mata ulèe lôn Abu, na lonte Arab Abu, eu." Geuseuôt lé Abu nyan, "Aneh cit. Ilôn di Amerika, ka 3 buleuen di Amerika, Amerika terkenal dengan kebebasannya. Dumpeue bebas Amerika. Tapi nyang aneh, hana lonte di Amerika. Ék ilôk lam ulèe teuh. Di Amerika hana lon, ék ipatéh lé ulèe teuh. Meunyoe ngon ulèe nyoe tantang hai patéh. Tapi geuseuôt lé Abu nyan, di Amerika hana lonte. Iseuôt lé aneuk muda nyan, hana mungken Abu. Mungken. Hana mungken Abu. Hai geukheun lé Abu, na kateuka di Amerika hana lonte. Hana Abu, seubab lôn kujak u Amerika kon kuak seutôt lonte. Ilôn kujak u Amerika kujak seutôt pat nyang na masjid, pat nyang na Islam, pat nyang ramé ureueng Islam. Ilôn nyang kuak seutôt, hana kuseutôt lonte, maka hana meurumpok lonte. Ikah kajak u Arab kon Ka'bah kaseutôt lonte, nyang kajeuet meurumpok lonte. Nyan, nyoe peue ata cerita nyoe. Artinya, niet geutanyoe watèe tajak bak teumpat keubaikan, meunyoe niet keubaikan adak bak teumpat kureueng gèt meunurot geutanyoe, tateumeung keubaikan. Tapi meunyoe niet tanyoe hana gèt, adak bak teumpat gèt, hana gèt tanyoe. Lam meuseujid, nyang ureueng jak lam meuseujid, ék ka beutôi mandum, eh? Hana. Na ureueng tamong meuseujid, ban geudong Allahu Akbar, tahiyat meuseujid, geudong ureueng laén Allah geukada seumayang. Na ureueng siap geutamong meuseujid, geuduek kok treb, mata geukeureuléng keunoe, keureuléng keudeh, geupreh na ureueng, rupanya céléng di dalam meuseujid keuneuk bak plueng. Ma meunyoe taeu bak tamong meuseujid, sang-sang geuka beutôi mandum. Ya, mudah-mudahan tanyoe malam nyoe lagèe nyan, niet beu-ikhlas jak keunoe jak deungoe dakwah, jak cok ileumèe, maka nyang na jeuet keu ileumèe tacok, tapuwoe, ta-amalkan. Ka? Ah, nyoe ka siap ilèe? Nyoe teupo aneuk, ha? Oh my. Ah. Aneuk itu bahasa Aceh. Keupeue geutanyoe sampai taperingati hari lahir Nabi? Pakon sampai taperingati hari lahir Nabi? Cit deungoe lôn peugah. Nabi geutanyoe bak saboh uroe neuhijrah dari Meukah menuju ke Madinah. Watée trok Nabi u Madinah, neukalon ureuëng Yahudi watée nyan. Watée nyan na Yahudi di Madinah. Dan Yahudi nyan ipuasa. Puasa Yahudi. Nabi neutanyong bak Yahudi nyan, kon buleuen Ramadhan, kon puasa Ramadhan. Yahudi teungoh dalam keuadaan berpuasa, Nabi neutanyong bak Yahudi, nyoe uroe Asyura. Asyura nyan uroe keu-10 daripada buleuen Muharram. Meunyoe tatrét u likot uroe nyan kan, meunyoe bahasa ngon thon baru tanyoe, Januari. Muharram nyan 1 Muharram, tahun baru Islam. Ya, uroe nyan Muharram kan? Nyan le ureuëng ka tuwoe geuh keu Muharram nyan. Le tuwoe. Tanda jih trok bak geutanyoe ureuëng Aceh rôh meusigoe tuwoe Muharram. Muharram jareueng that ureuëng peringati 1 Muharram. Sampai barosa iperingati di Aceh 1 Muharram ngon konser. Peuduek konser, dudoe meuteumeunak teuh ureuëng laén. Ya, peue tateunak teuma? Ya, tanyoe pih tuwoe teuh dum. Ya, 10 Muharram, Asyura, ijaweueb lé Yahudi, "Hadza yauma Asyura," uroe nyoe uroe 10 Muharram. Jadi peristiwa 10 Muharram nyan le that-that. Dalam kitab I'anatut Talibin lam kitab nyan na geujelaskan, nyoe keujadian 10 Muharram meunyoe taatô mandum malam nyoe han teumé peugah ceurita Maulud. Termasuk di antaranya, "Alladzi taballahu fihi ala Adam." 10 Muharram uroe geutueng taubat Nabi Adam. Gara-gara pajoh boh khuldi geupeutreun u donya lé Allah, beudôh Nabi Allah Adam beurangkat sampai ho keudeh bak Jabal Rahmah di Arab ideh di Padang Arafah, neumeudoa Nabi Adam hana pre-pre ka, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Bak 10 Muharram geutueng nyan ampunan nyan doa Nabi Allah Adam. Meunyoe taceurita panyang, tapi teukoh-koh ju malam nyoe. Antara laén lé ka tateupeue 10 Muharram alladzi taballahu fihi ala Adam. Alheuh nyan peue lom peristiwa 10 Muharram nyan. Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan. 10 Muharram geucok Nabi Idris geupeuduek bak langét keupeuet. Bak langét keupeuet. Sehingga watée Isra Mi'raj Nabi trok bak langét keupeuet, geutanyong bak malaikat, "Wahai malaikat, siapa itu?" Geujaweueb, "Nyan keuh Nabi Idris." Nabi yang pertama mendapatkan ilmu berhitung, cara keumira. Nabi yang pertama mendapatkan ilmu menjahit, ceumeucop. Nyang keujeuet droeneuh tukang-tukang ceumeucop, nyan gurée bak Nabi Idris. Nabi Idris lam syeuruga ka geuceumeucop. Keuneuk ikheun Nabi Idris nyang top Iblih lam mata keunan, lam syeuruga. Nyan, sampai ijak Iblih, Nabi Idris teungoh geuceumeucop. Watée nyan Iblih mantong jeuet tamong syeuruga. Nyan. Nabi Idris teungoh ceumeucop-ceumeucop, itanyong macam-macam itanyong. Dit na kuasa Allah, dit na hebat Allah Taala, sampai neucok lé Nabi Idris jarom. Neucok jarom neupeuleumah bak Iblih. Jarom ceumeucop biasa, watée nyan gohlom teubiet kilang. Jarom ceumeucop biasa. Geupeuleumah lé Nabi Idris, "Hai Iblih, keunoe ka kalon." Nyang ka eu punggong jarom. Cukôp halôh punggong jarom. Allah sanggob geucok syeuruga, geucok nuraka, nyoe mandum meunyoe basa tanyoe geubuliet, geuculok lam punggong jarom lé Allah. Geupeulop lam punggong jarom, hana payah peurayeuk punggong jarom, hana payah peubuet syeuruga ngon nuraka. Maulud. Termasuk di antaranya, "Alladzi taballahu fihi ala Adam." 10 Muharram uroe geutueng taubat Nabi Nabi Adam hana pre-pre ka. Bék lé, bék lé. Tuh, lam tik. Repli ya, itu aja. Di syurga. Nyoe nyan ka Idrisa makanan aliyan. 10 Muharram geucok Nabi Idris geupeuduek bak langét keupeuet. Bak langét keupeuet. Sehingga watée Isra Mi'raj Nabi trok bak langét keupeuet, geutanyong bak malaikat, "Wahai malaikat, siapa itu?" Geujaweueb, "Nyan keuh Nabi Idris." Nabi yang pertama mendapatkan ilmu berhitung, cara keumira. Nabi yang pertama mendapatkan ilmu menjahit, ceumeucop. Nyang keujeuet droeneuh tukang-tukang ceumeucop, nyan gurée bak Nabi Idris. Nabi Idris lam syeuruga ka geuceumeucop. Keuneuk ikheun Nabi Idris nyang top Iblih lam mata keunan, lam syeuruga. Nyan, sampai ijak Iblih, Nabi Idris teungoh geuceumeucop. Watée nyan Iblih mantong jeuet tamong syeuruga. Nyan. Nabi Idris teungoh ceumeucop-ceumeucop itanyong, macam-macam itanyong. Dit na kuasa Allah, dit na hebat Allah Taala, sampai neucok lé Nabi Idris jarom. Neucok jarom neupeuleumah bak Iblih. Jarom ceumeucop biasa, watée nyan ka lheueh teubiet kilang. Jarom ceumeucop biasa. Geupeuleumah lé Nabi Idris, "Hai Iblih, keunoe ka kalon." Nyang ka eu punggong jarom. Cukôp halôh punggong jarom. Allah sanggob geucok syeuruga, geucok nuraka, nyoe mandum meunyoe basa tanyoe geubuliet, geuculok lam punggong jarom lé Allah. Geupeulôp lam punggong jarom, hana payah peurayeuk punggong jarom, hana payah peubuet syeuruga ngon nuraka. Syeuruga lagée thot, nuraka lagée thot, punggong jarom lagée thot. Tapi Allah sanggob geupeulôp keudeh lam punggong jarom nyoe. Panyang aju-aju itanyong lé Iblih hana ipatéh, geumat jarom, pluk lam mata. Nya geuculok lam mata Iblih. Nyang keujeuet dak neuteumanyong bak ureuëng ceumeucop, bék panyang-panyang that dan bék toe that neuduek, nyang takot jarom-jarom lam mata teuh. Alah lawét nyoe kana kilang, kan? Kibai neuculok mangkilang lam mata teuh. Nyan, nyoe geucok Nabi Idris geupeuduek bak langét keupeuet paih uroe 10 Muharram, Abu. Alheuh nyan peue lom 10 Muharram nyan? 10 Muharram, wa naja Ibrahim minan nar. Teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Nabi Ibrahim itot lam apui lé Raja Namrud. Beungéh that, kareuna Nabi Ibrahim geupanco patong lam gereja. Watée geupanco patong lam gereja, ikalon lé awaknyan ka habéh hanco mandum, rupanya itanyong lé Raja Namrud, "Soe tukang panco?" Jaweueb lé awaknyan, "Nyang na kamoe kalon, nyang teulat teubiet lam gereja Ibrahim. Ibrahim teulat." Nyan keuh Nabi Ibrahim panco. Watée geupanco lé Nabi Ibrahim ngon baci, geucok baci nyang raya, geucok baci geukeubah patong nyang raya saboh. Geutak teuk lé Nabi Ibrahim geupeuduek bak bahô patong raya nyan, laén habéh geupanco. Rupanya ihôi di Ibrahim lé Raja Namrud. Itanyong lé Raja Namrud, "Ibrahim, na lôn, soe panco tuhan-tuhan kamoe Ibrahim?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Kon lôn." "Meunyoe kon kah soe cit Ibrahim?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Nyan Tuhan nyang raya nyan. Tuhan nyang raya nyan, nyang patong raya nyan nyang panco tuhan-tuhan laén." Ibrahim bék macam-macam Ibrahim. Aci neukalon baci-baci mantong bak bahô geuh. Ibrahim bék macam-macam, nyoe hana patéh neutanyong. Na nyang kheun lam kawan meunyoe basa tanyong, "Peue pungo kah Ibrahim? Keunan kayue tanyong." Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Kon lôn pungo, awak kah brat lom pungo, ka kateupeue hanjeuet peugah haba, keupeue ka seumah?" Meutamah brat beungéh. Watée brat beungéh, ikheun lé Raja Namrud, "Meunyoe meunan, peudeb apui. Nak tatot Ibrahim udeb-udeb." Beudôh meupeudeb di apui, ubé lapangan bola apui nyan. That raya apui jipeudeb, jitumpok kayée mandum. Iyue tot di Nabi Ibrahim. Watée iba teungku, icok Nabi Ibrahim ineuk ba bak binéh apui, inoe meuseujid geutanyoe ideh bak ulée tutu, inoe hai idong nyang dub raya apui seuuem. Icok Ibrahim ipeuplueng lom keudeh, ikheun bak Raja Namrud, "Hanjeuet tatot." Ikheun lé Raja Namrud, "Pakon hanjeuet?" "Apui cukôp seuuem. Hanjeuet tajak meuto, hanjeuet tajak kiban tatik." Iseuôt lé Raja Namrud, "Keupeue raya that kapeudeb?" Iseuôt lé awaknyan, "Keupeue raya that neuyue peudeb?" Ka masalah. Ka hana tuoh cara tot. Kiban cara. Iblih teungku nyang keujeuet asai kana lagée-lagée nyan, Iblih nyan cit kana tukang bri ide teungku. Asai ka geubuk-geubuk ka roh Iblih. I-WA ju lé Iblih. Namrud, peugét peutah. Peugét peutah. Meunyoe basa tanyoe peutah takheun gando. Lagée gando peugét karét, pulôp Ibrahim keunoe tinggai tarek, ipo ju keudeh. Ingat Namrud, nyoe cit. Ibalah WA lé Namrud. "Oke, Mas Iblis. Makasih." Rupanya peugét peutah nyan. Watée peugét peutah nyan tarek teuk, yue dong ureuëng tarek ramé-ramé. Tarek. Rupanya keu that ramé ureuëng tarek, teupeuleueh bak sa teudong. Han ipo. Ka meupikiran lom awaknyan. Rupanya i-WA lom lé Iblih. Hai Iblih, jak peugah lom bak Namrud. Kayue ayah na Ibrahim. Ayah Ibrahim, Azar. Hei Azar, yue tarek. Beudôh Namrud, hei teu ayah Nabi Ibrahim, Azar, tarek. Rupanya ayah-ayah. Geubeudôh Azar geumat cit gobnyan, walaupun aneuëk geuh, geukalon ateueh Ibrahim sayang geuh. Tapi kiban geupeugah teuma, meuhang jih ipoh gobnyan lé Namrud. Geubeudôh gobnyan meugeujak mat teuk, Nabi Ibrahim geupaleng u likot. Watée neupaleng u likot Nabi Ibrahim, neukalon Adna ayah di likot. Geumeudoa Nabi Ibrahim, "Ya Allah, bah maté lôn keudeh, ya Allah, bah rhot lôn lam apui, nyang bék malée ayah lôn, ya Allah. Bék neuseumalée ayah lôn." Nyan doa Nabi Ibrahim, bah maté gobnyan bék seumalée ayah. Bék malée ayah. Nyan ka beda that ngon doa aneuk tanyoe. Aneuk tanyoe bai eu ayah ikheun ju, bu maté gobnyan, ya Allah, gét malée kée. Rupanya ibeudôh tarek teuk, watée tarek nyan keu watée nyan barô ipo. Ci ipo, teungoh ipo nyan Allah neukheun bak malaikat. Malaikat, "Eu, nonton, nonton ni, kalon, kalon." Ubena malaikat neuklik mandum. "Ya Allah, pakon Ibrahim neupeupo lam apui, ya Allah? Pakon han Namrud mantong?" Ikah tukang nonton, bék komen. Nyang keujeuet kan ureuëng komen leubeh carông ngon ureuëng maén ku. Awak komen, lagée tanyoe nonton bola. Nyang meunyoe dong luwa lapangan, ma keuh keunan ka sipak. Oh ma hai, rugoe kah lagée nyan. Keunan ka sipak. Nangkeuh keudeh gata ka bagi ipat sijih ka tem goreng keudroe keuh. Nyan tanyoe, nyoe tanyoe nonton. Meunyoe sakira idong jih kheun, oh, tamong droeneuh keunoe, bah lôn nonton. Meudua goe, siuroe puta-puta meudua goe han teumé sipak bola. Ha, nyang bak komen carông. Lagée ureuëng komen bak HP, ya kan? Dikomen ureuëng kok dakwah, "Kan geupeugah cerita-cerita Nabi mantong." Watée tayue peugah bak jih pih hanjeuet. Meusi na jih lam kawan tapeugah cerita Nabi mantong pih han ék deungoe cit. Hana meudadoa pike pih. Nyang keu mangat kacok kapok HP-HP keudeh. Ka? Rupanya bak watée nyan kheun Allah Taala, "Hai, ci nonton ju ilée." Allah neukheun bak apui, "Apui, wa qulna ya nuru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai api, jadilah engkau api yang dingin dan jadi penyelamat kepada Ibrahim. Neukheun lé Allah bak malaikat, "Malaikat, tamong lam syeuruga, jak cok kursi saboh." Bagah-bagah bacut, siap geutamong malaikat, geucok kursi lam syeuruga, culok bak punggong Ibrahim, plak, teuduek Nabi Ibrahim ateueh kursi. Iba aju sie teubapo Nabi Ibrahim ateueh kursi, plup keudeh lam apui. Nyan, Nabi Ibrahim hana payah peugah partai na kursi. Geutanyoe lheueh peungeuet gob-gob saboh gampông meukursi han meurumpok lom. Nyang ka edit bacut nyan. Keumbak ureuëng po api. Ka. Rupanya blub ju lam apui, Allah ka lheueh peugah apui, leupie beuh, bék su'uem. Akhé lam apui, santai keudroe. Nabi Ibrahim lam apui keu santai. Geutanyoe lam ujeuen hanjeuet tasantai. Rupanya nyan keuh bak 10 Muharram nyan. Nyan wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Peue lom peristiwa 10 Muharram? Nyoe taceurita beuhabéh-habéh han sép watée. Alheuh nyan peue lom 10 Muharram, akhraja Yunus min batnil hawat. Teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkot. Nabi Yunus teubiet lam pruet, iuet lé eungkot lam pruet eungkot. Rupanya lam pruet eungkot nyan Nabi Yunus hana pre-pre, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." 10 Muharram, ihah babah eungkot, teusuet Nabi Yunus ka keudeh bak panté keudeh. Nyan 10 Muharram. Alheuh nyan peue lom 10 Muharram nyan? Teumasok 10 Muharram kasyafad dharri an Ayub. Allah geupeupuléh Nabi Ayub 10 Muharram. Alheuh nyan peue lom? Akhraja Nuha minas safinah. Teubiet Nabi Nuh ngon kapai geuh. Nabi Nuh geupeugét bot ateueh bukét, ateueh manyang that-that, ateueh gunong. Rupanya 10 Muharram ie beurangkat bot Nabi Nuh bak 10 Muharram. Peue lom? Akhraja Yusuf minas sijin. Teubiet Nabi Yusuf lam peunjara 10 Muharram. Nyan bak 10 Muharram. Alheuh nyan awwalu yauma khalaqallahu fihi dunya. Geupeugét donya nyoe 10 Muharram. Awwalu yauma nazala fihil matar minas sama. Itreun ujeuen dari langét 10 Muharram. Teumasok khalaqallahu Jibril, geupeugét Jibril 10 Muharram. Khalaqallahu lauh wal qalam wal arsy. Allah geupeugét lauh, geupeugét kalam, geupeugét aras, juga 10 Muharram. Teumasok di antaranya, falaqallahul bahra li Bani Israil, Allah geuplah laôt keu Bani Isra-, nyan nyang peureulée peugah seubeuna jih. Ha, bukai lé, takoh bék tapeugah lé keu 10 Muharram nyan. Bak 10 Muharram nyan geuplah laôt keu Bani Israil. Rupanya ijaweueb lé Yahudi, "Pakon ka puasa geutanyong lé Nabi uroe nyoe?" Ijaweueb Yahudi, "Hadza yauma Asyura." Nyoe 10 Muharram. "Ada apa dengan Asyura? Peue jeuet kah ka puasa?" Ijaweueb lé awaknyan, "Uroe nyoe uroe lham Fir'aun." 10 Muharram lham Fir'aun. Dan seulamat Nabi kamoe kheun Yahudi, Nabi Musa. Nyan, rupanya umat Nabi Musa ureuëng Yahudi. Tapi Nabi Musa nyan kon nabi awak Bani, kon nabi Yahudi mantong, biasalah. Adak tanyoe nyan nabi cit. Nyang keujeuet ka rôh lam nabi 25 kan? Ya, Adam, Idris, Nuh, Saleh, macam dum trok bak Musa, meunyoe meunan nyan nabi cit. Tapi umat gobnyan khusus Yahudi. Maka ipeugah lé Yahudi, "Uroe nyoe seulamat nabi kamoe. Dan lham Fir'aun, kamoe puasa. Pakon? Kamoe bersyukur kepada Tuhan." Jadi bersyukur kepada Tuhan awaknyan lham Fir'aun. Na lôn peugah ka cerita Nabi Musa? Galom. Padum blaih goe ka dakwah inoe, kiban galom ilée. Ka, oh ka lheueh. Ha, lôn cerita lôn ulang bacut ngat muho untuk keu kisah. Masa Fir'aun, nyan watée nyan teungku bak simalam Fir'aun nyoe hantom sakét jih. Hantom sakét. Na nyang peugah 800 thon umu Fir'aun meusigoe hantom sakét. Meubeureusen jih hantom. Karena jih hantom sakét jih, maka mengaku diri sebagai Tuhan. Nyan keuh rupanya hikmah Allah geupeugét tanyoe sakét, bék sampai tanyoe-tanyoe meuhi that lagée Fir'aun. Nyang keujeuet keudéh geubi sakét di Tuhan. Neukalon tanyoe asai ka tuha bacut cit ka sakét. Ha, malah cit kadang-kadang meusambong ngon sakét. Jangankan tanyoe, Nabi Muhammad geupeusakét Tuhan. Nabi sakét cit sampai habéh umu geuh kan? Ha, le nabi-nabi sakét. Antai taeu inoe bak tanyoe ulama-ulama dum sakét, ulama sakét. Keupeue geupeugah sakét? Ngat teuingat keu Allah. Atau paleng kureueng tanyoe ngon wab sakét teuingat keu ureuëng syik. Nya, ridallah fi ridal walidain. Ridha Allah bak ridha dua ureuëng syik. Nyang keujeuet ureuëng teuka sakét ka teuingat keu ureuëng syik. Mak e. Aduh mak e. Aduh mak e. Nyan teuka sakét. Sidroe ureuëng inong inoe di Bayeuen nyoe geubeudôh lakoe na panen sawét atawa na panen bak neungeun. Geubeudôh geujak bloe méuh. 15 mayam geubloe méuh, geupeuduek bak jaroe, meuple-ple kuneng méuh. Atai geusok nyan na geukheun aduh mak e? Hana, pajan barô aduh mak e, tai gadôh. Asai ka gadôh, "Lah mak e, ya Allah, barô dua malam kusok, hana kulupat lé rot. Aduh mak e." Nyang barô teuingat keu mak, sangkira na mak i sampéng geukheun lé mak, watée ka bloe hana kakheun nan lôn, tai gadôh barô kasok lôn. Barô kakheun-kheun keu lôn. Nya meunan. Saban lagée tanyoe. Beudôh lakoe teuh meudoa sabe-sabe, "Ya Allah, pajeuru, ya Allah, pajeuru. Pajeuru, ya Allah, pajeuru." Di ureuëng golom na lakoe, "Ya Allah, ilôn kon pajeuru, lakoe, ya Allah, lakoe." Rupanya beudôh meugeubloe teuh pajeuru saboh. Ka na péng bloe pajeuru. Beudôh beurangkat teuh geukheun bak peurumoh, "Yak tajak Banda Aceh, yak, yak teuh." Beudôh ék moto pajeuru beurangkat Banda Aceh, rupanya na peurumoh di dalam, na ayah tuan di dalam, idéh likot ayah tuan. Tanyoe nyang po moto ka ikeue taduek. Na supir-supir lom, ui, beurangkat moto, bai pudeb moto, puam. Alheuh nyan pudeb AC dalam, leupi lagée takengon tinggai. Meusiet-siet leupi. Bom sabah meulhat bak kaca pion kok panyang. Beudôh beurangkat, watée beurangkat, hansang teuta-eu bom sabah meugantung bak kaca pion, hansang supir ka hana pre-pre, subhanallah, subhanallah. Padahai pane na bak babah meunyan lé boh geudoi teumeunak keudroe. Rupanya teungoh beurangkat nyan peudeb tip lam moto, tip pih cukup meuhai, na yum tip 8 juta. Peudeb tip, tung, tudung, tudung, tung, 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 tudung, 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 tung, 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 tudung, tudung, tung, tung, tung. Cung, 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 tung, tung, tudung, tudung, tung, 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 tung. Nyan teungoh meusu mik lagée nyan, teungoh meusu tip lagée nyan. Na ureuëng meuratéb dalam. Na ureuëng kheun Allah, subhanallah, la ilaha illallah. Na pat takueb. Bom sabah ijak uku supir, itampai supir, keudeh jak bék keunoe. Pajan barô meuratéb, teuret moto lam leuhok. Geureubum meusintop, cukôp simban rot, i supir lé kiban lalée, geureubum sigoe, ban sabah moto, sigoe ju, la ilaha illallah. Mandum meuratéb. Nyang keujeuet geukheun lé ureuëng tuha jameun ureuëng Aceh, meudoa watée cirét, meuratéb watée geumpa. Asai ka cirét ka meudoa, "Ya Allah, beuteudong, beuteudong, beuteudong." Meunyoe ka cirét adak hana tameudoa beuteudong, cit teudong keudroe teuh, ha, mungken taduek sabe meulabô ék. Ya kan? Meuratéb watée geumpa, asai ka geumpa ka meuratéb. Nyang geumpa meunurot geumpa. Meunyoe geumpa, hiet beuôk. Nyang teungku-teungku, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Aneuk dara-dara, hiet meuhunyak. Ih, geumpa. Cok ju HP tuléh. Peuék bak IG, bak TikTok, macam bak Facebook, tuléh, "Geumpa." Nyang kalon teuk ka 10 minét hana soe komen-komen. Teududoe na ureuëng komen sidroe, "Pat geumpa?" Balah, "Bayeuen." Brat, 3,4. Ya, 3,4 skala Richter. Pajan keujadian? Abéh mugreb. Nyan meunyoe 3,4, tateumeung balah WA gob, tateumeung balah komen gob. Meugeupeugah teuk 9,8 ni Tuhan. 9,8 skala Richter, Richter-Richter gadôh, jijregen hana meuhôi ba. Ban keunong lagée geumpa tsunami Banda Aceh. Geuhayon di Tuhan, bak mé reubah. Bak u tusut ukeue geupeugah Tuhan. Geudong-geudong ibeurangkat mandum, beurangkat. Nyan barô meuratéb. Nyang hantom jak u meuseujid meusigoe kok teuga geumeuratéb uroe nyan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang gura kon ureuëng Aceh, Cina sira iplueng ipeunayong, iteumeung meuratéb. La ilaha illallah, la ilaha. Mangkam bak-bak mai kon hantom meuratéb, roh meuratéb, roh nyan. Makanya keu bahasa ureuëng Aceh, meudoa watée cirit, meuratéb watée geumpa. Saban lagée tanyoe sayang keu teungku barô teuingat keu gurée, pajan watée maté ma ngon yah teuh. Nyang ka rhot jak bak teungku, teungku langkah u rumoh lôn, ayah ka geutinggai geutanyoe. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Teuk malam meudoa, teungku, teungku gisa lom. Ma keu ureuëng nyang kah teunak kée, kaya lét ma keu jak lé. Ka, ho ka trok ceurita. Ho ka trok ceurita. Ka na moli, ya, tak awak. Fir'aun hantom sakét. Tanyoe geupeugah sakét di Tuhan. Ci neukalon, peue lom umu teuka panyang beuôk, ka tuha na umu ilingkeue 50 mantong nyang ka mulai kan, Abu kan? Ya, ka mulai sakét. Geupeugah Tuhan lam Al-Quran, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih, afala ta'qilun?" Soe mantong nyang kamoe peupanyang umu, kheun Tuhan, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih." Kamoe kurangi, kami kurangi beuntuk keujadian. Asai ka geutamah umu Tuhan geupeukureueng ju hi teuh, hi-hi teuh kureueng. Dumpeue ju kureueng bak-bak tuboh teuh. Asai panyang umu bacut, ci neukalon. Nyang aneuk gadih-gadih, barokon umu 17, héh takhém. Peuet droe na agam caru-caru bai jak. Umu 17, umu 70, ci khém, lam weue leumo takhém, hana imita neurok iteubiet. Umu 70, héh takhém, héh takhém. Nyoe ata aneuk muda, tan meumak lampir hi geuh. Ahli nyan geupeukureueng ju bak tuboh tanyoe. Lé wajah tuboh teuh hana lagak lé, mulai ju ka phon. Dari ateueh kadang-kadang uyueb itreun. Keunong ju mata lé, nyang kacamata ka mulai. Umu 60, 70, kacamata ka idong ka teubai bacut kacamata, ka bak min. Ya, min ka. Nyang ka mulai min. Ma meunyoe ka min ka hana jiôh lé teungku. Min, nun, wé, ha, wasalamu ka abéh. Kacamata ka teubai. Lakée meu'ah nyang na sot-sot kacamata, bék na sot-sot. Ilong lagée nyan jih ukeue, saban ngon ureuëng peugah, bék neupike ureuëng nyoe lôn peugah keudroe mantong. Meunan geupeugah Tuhan. Ladôm mata geucukôp peungeuh, ureuëng maken tuha, mata geucukôp trang. Teuh ta-eu geuh nyang kok tuha, peungeuh keudeh. Deuh neukalon Abu, deuh. Dari hinoe yue ho binéh yue trok bak tiang listrik jih deuh kalon. Rupanya lheueh mata geupeungeuh, punyueng hana peungeuh. Nyan nyang gura lom. Teuh tapeugah haba, kon gobnyan kle, tanyoe peugah haba kle. Teuh tatanyong pajan woe i Banda, geuseuôt, keuneuk jak u Langsa keuh. I Banda pajan woe, hana, hai peugah lé aneuk kan keuneuk jak u Jakarta. Hai bi peugah ipreh woe jih woe Jogja. I Banda pajan woe, nyang keu ipeugah keu yue jak u Sungai Raya. Ka lom. Man pajan seuleusai masalah, eh? Iboh, boh soe ka teureugam kusoe bak punyueng geuh sigoe. Na ureuëng mata peungeuh punyueng lagak. Rupanya ka sakét, sakét lawét nyoe stroke. Ladôm ikheun, asam urat. Teuôt lé geupeucikok, hanjeuet geupeuteupat. Ladôm ka gula darah mamèh. Ladôm sakét keuieng. Ladôm nyang gura mandum gèt. Mata punyueng gleh, jantong gleh, watèe taeu hana sakét. Man Jawa sagai. Nyan leubeh gawat lom, akai hana bèrèh. Watèe geutoh èk, geuduek geuramah-ramah èk keudroe. Ikheun lé aneuk, "Ayah, bèk neuramah, Ayah." Ka bôh kuah, ya, ka bôh kuah. Ipeugah lé aneuk, "Èk, ayah nyan neupina keudéh." Hana peue, adèk kak na, ya, adèk kak na. Peue adèk kak na, cit adèk bak usen. Ka? Meunyoe meunan geutanyoe geupeugah sakét di Tuhan, nyan ngat teuingat keu Allah. Meunyoe watèe sakét cit han teuingat, nyan cukôp parah ka udép teuh. Parah that-that ka udép teuh. Nyan neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Fir'aun hantom sakét meusigoe. Meusigoe hantom sakét Fir'aun. Rupanya Fir'aun nyan hai mi bak saboh malam meulumpoe. Lumpoe Fir'aun. Aneh that lumpoe. Watèe beungoh teungku ipeusapat ju ubena dukon, kôb jai dukon teungku. Kôb jai dukon lam istana jih, ipeusapat ju dukon mandum duek baréh dukon. Ikheun bak dukon nyan, "Hai dukon, lôn beuklam ku meulumpoe meunoe, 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 meunoe." Meunyoe jameun geukheun ahli nujum. Nujum nyan bintang, artinya ahli perbintangan. Maka tanyoe na ileumèe, ileumèe perbintangan, ileumèe falak. Ya, ureueng nyang ahli ileumèe falak nyan, nyan lam tanoh na ié geuteupat nyang na ié nyoe. Meunyoe lam tanoh na minyeuk, minyeuk-minyeuk geuteupat. Nyan ureueng ahli ileumèe falak. Di Aceh lagèe contoh almarhum Abu Teupin Raya. Nyan Abu Teupin Raya. Abu Teupin Raya daerah Parade, daerah Parade, daerah Trienggadeng. Nyan sampoe na dayah inan. Nyan, uroe jih hana ié jameun inan payah that. Abu Teupin Raya bak binéh laôt geuyue kruh mon na ié. Nyan, ahli that Abu Teupin Raya bagian nyan, ileumèe falak. Ureueng ahli ileumèe falak, nyan buleuen iteubiet, buleuen itamong, buleuen trok bak nyan geuteupeue. Nyang keujeuet keunan watèe musém-musém watèe keuneuk Ramadhan keunan, ya kan? Teubiet imsakiah nyan, nyan ureueng-ureueng ahli ileumèe falak. Duek ya, duek ya. Halo, hana dideung. Ya, rubah omah. Ka. Ironomi nyang na neuba aneuk miet neupeuseungab, nyang seungab ngon dot neubi dot. Nyang seungab ngon dik neubi dik. Teuh neubi dot ngon neubi dik, hai tem seungab neucok neugiduek i. Ha? Pane meulinggai, manok saboh-saboh umpung igiduek aneuk hana meulinggai. Ka, nyoe ka kacok gob-gob. Deungoe lom. Ipeusapat ubena dukon mandum itanyong bak ahli nujum, "Wahai ahli nujum, hai dukon, lôn beuklam ku meulumpoe meunoe, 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 meunoe makna lumpoe lôn nyoe. Nyoe meunoe lumpoe lôn, peue makna lumpoe lôn nyoe?" Ubena dukon nyan watèe ipét mata meunyoe basa tanyoe ibi dalam ileumèe awaknyan. Meusigoe jaweueb saban mandum jawaban. Iseuôt lé dukon nyan, "Wahai daulat tuanku raja kamoe, nyoe lumpoe droeneuh aneh that. Akan keujadian lam nanggroe droeneuh nyoe, dalam keurajeuen droeneuh nyoe akan lahé aneuk agam saboh. Dan aneuk agam nyoe kheueh nyang akan peureuet droeneuh dari kursi. Dari kursi jabatan droeneuh. Jih nyang akan peutumbang droeneuh lam nanggroe nyoe." Ubena dukon saban jawaban ku. Nyan dukon Fir'aun. Dukon tanyoe aneh-aneh. Teuh tabeudôh tatanyong bak dukon nyoe kiban, ilôn meunoe-meunoe sakét. Manok putéh saboh. Tajak bak dukon blah radeh, manok itam. Tajak bak dukon blah radeh, manok cawarna. Lhèe warna. Tajak bak dukon jéh, ka kaméng. Dukon jéh saboh teuk, droeneuh na kaôi nèk neuh jameun. Nèk droeneuh nyang ka meulinggai. Pat neutanyong mat, geuh nyang ka meulinggai? Hana persatuan sagai dukon tanyoe. Tapi dukon Fir'aun nyoe saban ju. Rupanya ban ipeugah keuneuk lahé aneuk agam saboh. Itanyong lé Fir'aun bak dukon nyan, "Ka lahé?" Ijaweueb lé awaknyan, "Galom, galom lahé." Hu, maté Fir'aun, meuhi mangat bacut seubab galom lahé. Tapi jih teuingat i, meunyoe lahé aneuk nyan, jih tukang peureuet lôn dari kursi jabatan. Jih tukang peutalo lôn. Kok susah Fir'aun. Rupanya Fir'aun nyan meunyoe basa tanyoe hanjeuet na mie agam laén ku. Hanjeuet beujih saja. Nyan, keunan ka ureueng tanyoe nyan. Hanjeuet ék gob, beuhék droe geuh. Nyang meuhi bacut ngon awaknyan, eh? Beungéh that. Ya, kan? Na tipe ureuëng tanyoe. Ha. Nyang kan keu ureuëng beungéh, keu baliho beungéh. Keu baliho. Bang geuteumang baliho, gob geucang-cang laju. Nyang keu baliho, ya, nyang ka lucu ureuëng, kan? Ha, meunan. Awai geutôb, "Ui, baliho nyan bujik piléh jih, jih tôb gob jih." Ha, teupeu pih. Ha, meunan nak meulih ilai-ilai keudeh na hom. Peue nyang geubuet deungon baliho. Rupanya hadirin yang berbahagia. Bak ideungoe lé Fir'aun gohlom lahé, teuingat Fir'aun. Nyoe untuk ta-antisipasi supaya bék lahé kiban cara. Oh, teuingat Fir'aun. Meunyoe hana meukawen ureuëng kiban cara lahé ureuëng. Bék meukawen. Meunyoe meunan peuraturan tapeugah, ya nyang gohlom meukawen hanjeuet meukawen. Nyang ka meukawen, nyan tapareksa teuk nyang ka meukawen mantong. Ya nyang gohlom meukawen, bék meukawen, meutamah lahé aneuk miet. Nyan meunyoe na jomblo-jomblo watée nyan cukup susah. Tapi keudroe-droe ikirém bak WA, geutan meumeuram jadah peuraturan. Oh, maka maté teuh. Bak hanjeuet meukawen. Raja Fir'aun rakyat dum peurintah jibi. Bék meujima dan watak deungon isteri. Nujum peugah akan lahé dalam negeri. Nyang bahaya bagi Raja Fir'aun kafé. Nyan, rupanya nyang gohlom meukawen hanjeuet meukawen, nyang ka meukawen hanjeuet éh sapat. Nyang meulayi ju uroe agam watée nyang ka keu nyang bak galon, bak galon ju teungoh. Teungoh na bak galon, hanjeuet woe, hanjeuet éh sapat. Ngon peurumoh geuh hanjeuet éh sapat. Mulai teuk jak cek ureuëng inong mumé dum. Rata rumoh jak pareksa lé teuntra. Jak tanyong bak ureuëng inong, "Bu, ibu ada mumu, Bu?" Hai mumé. Soe lé ureuëng inong, "Enggak." Ha, hana mumé. Nyang ka mumé, ha, nyoe harus cek sabe-sabe. Jak pareksa sabe-sabe. Meunyoe lahé agam, cok poh maté. Masa Fir'aun ipoh aneuk agam. Masa jahiliyah ipoh aneuk inong. Ya, ni kan laén-laén masa kan. Jahiliyah aneuk inong ipoh ureuëng agam bah ipeuseulamat. Masa Fir'aun ipoh ureuëng agam ipeuseulamat ureuëng inong. Masa geutanyoe lawét nyoe, inong agam ipoh. Paléh dua boh jameun meusapat bak jameun tanyoe. Hai tanyoe trok bak aneuk inong agam, na keujadian aborsi ureuëng. Aneuk miet lam kandongan, jahiliyah jipreh lahé ipoh. Masa na Fir'aun jipreh lahé, bayi eu siap, oh agam, barô ipoh. Itanyoe uroe nyoe, gohlom tateupeue gohlom, inong peue agam mantong lam pruet, aborsi nyang ka ipoh ju, leubeh paléh tanyoe lom rupanya. Ya, meunan. Rupanya hadirin yang berbahagia, jak pareksa teuh rata rumoh tiep malam, jak teuntra, jak pareksa soe nyang na lé. Rupanya watée pareksa-pareksa, nyang hantom itamong nyang keu rumoh mak Nabi Musa. Watée neuk tamong rumoh mak Nabi Musa, ikheun lé teuntra, teuntra sidroe, meunyoe basa nyoe ikheun bak ngon, "Ho ka neujak?" "Ka pareksa rumoh nyan." Iteu'oh lé teuntra nyoe, rumoh nyan hana payah pareksa hari, ka lheueh kupareksa ilôn, padahai jih pih hana ipareksa. Meusidroe hana roh itamong rumoh mak Nabi Musa. Nyan ban geupeugah lé Allah neu, lam kawan rumoh laén mandum ipareksa, rumoh tanyoe, rumoh Nabi Musa hana roh ipareksa. Rupanya bak saboh malam meulahé teuk Nabi Musa. Watée lahé Nabi Musa geukalon lé mak geuh, "Ya Allah, agam lagée. Meunyoe itamong lé Fir'aun abéh teuh, abéh teuh. Nyoe aneuk jipoh rumoh itot, pakri teuma, ya Allah." Rupanya meunyoe basa geutanyoe teuingat geuh daripada ipoh lé Fir'aun, pakri teuma peue kupoh keudroe ku mantong. Ka teuingat geuh trok bak ayat nyan. Geumat lé meunyoe basa geutanyoe geuneuk ceukak geu-eu teuhi Nabi Musa, umat ganteng that. Han trok até ku, lagak that, hai Nabi keubah lagak kan. Ha, rupanya sia bang geuh umat, ya Allah, kiban cara teuma. Han trok até tapoh keudroe dan bék ipoh gob. Kiban cit ka keubah maté keudroe sanggot. Geupeugah bak ayah Nabi Musa, neupeugah tong keudeh saboh. Keupeue tong, neupeugah laju. Hai peue awai that tong, pemilu treb that mantong, seunang mantong droen. Neupeugah jutong beulagak bék tamong ié, keupeue? Keuneuk paih nyan aneuk nyoe lam krueng ho nyang ijak-ijak keudeh maté keudroe di lalang ié nyang bék ta-eu geutanyoe daripada ipoh pih. Geucok Nabi Musa geupasoe teuh lam tong, meugeupah nyan teuh tong. Nyan, rupanya watée geupeuleueh tong nyan ujong krueng tong nyan wék-wék krueng nyan hanyut, hanyut, hanyut ka ukeue istana Fir'aun. Rupanya keunan hanyut. Ikalon lé teuntra, "Eh, kok na tong lam ié?" Ibeudôh jak lapor, "Ya daulat tuanku, na tong ipat saboh lagak that lam ié hanyut." "Oh, jak cok, jak cok, jak cok bagah." Ya, ibeudôh teuntra idong blah ranoe ineuk cok, hanyut tong blah radeh. Ibeudôh iplueng ilingkeue krueng blah radeh, ijak keudeh, ka hanyut lom blah ranoe. He, ilangu keudeh blah deh, hanyut lé lom keunoe tong nyan. Iwék-wék tong nyan. Neubeudôh Asiah neujak dong geunyang-geunyang keunan bak binéh krueng. Asiah peurumoh Fir'aun. Rupanya geubeudôh Asiah geujak dong nyan, hanya teuk keunan bak Asiah laju. Nyang keu geumat lé Asiah geupakat ureuëng laén cit tarek peuteungoh. Nyan neukalon, ban geujak Asiah keunan ju nyan. Nyang keujeuet Allah Taala geukirém ureuëng gét bak ureuëng gét. Nyan nyang kode teungku. Ureuëng gét geukirém lé Allah bak ureuëng gét. Maka ci neukalon mi, linto geutanyoe. Nyan linto teuh. Aci neueu ateueh lakoe neupeurati, ateueh lakoe bèk neueu muka mantong, neueu akhlak geuh nyan geukirém. Pakon ya Allah lakoe lôn brok that akai, nyan meuteupeue droeneuh brok. Lakoe lôn kok gét akai ya Allah, droeneuh gét akai. Maka Allah ureuëng gét akai, tapi-tapi gét akai kirém. Nyan. Ci neupeurati meunoe kan, manusia mantong, nyan bèk tapeugah rat nan, tapeurati rak moto mantong, na ton eu moto. Aci neueu moto teungku, nyan tronton, tapi-tapi tronton idong. Tém malam nyang tronton baréh, tronton mandum. Neujak eu teuk Pajero lam kawan nyan hana idong. Hiace, Hiace mandum, musapat mandum. Nyan meunyoe moto mewah, moto mewah tidong-dong mandum. Nya kan? Neueu Honda nunggu. Nyan meunyoe Honda, Honda PCX, nyan Honda gak-gak meutamon ju. Nyan meunyoe model Harley Davidson, kena? Nak nan toh mi? Harley moto Honda raya nyan, Davidson, Harley Davidson kon apison boh-boh bak ulèe kon. Nyan Harley nyan yum meureutoh-reutoh juta, nunggu nyan itai peudong saban-saban mandum neukalon. Ci neukalon lam kawan Honda nyan, na Honda brok jak peudong keunan, hana. Trok bak aneh kan Honda brok bak jalan nyang keunan nyang model ba-ba brok. Na goh ya ta aneuk miet puat tai keumpang. Honda Vespa brok. Ya, tapi Honda brok nyan meutepat. Hana. Rupanya meunan. Manusia pih lagèe nyan geupeugah Tuhan. Nyoe gét tapi sabe gét meutepat. Ini arti meungon tapi sabe arti meunan. Ya, meunan. Ureueng kaya tapi sabe kaya geumeungon. I laôt pukat langga tapi sabe pukat langga meungon. Itanyoe jalo thop-thop nyan ke tapi sabe jalo dah. Nya kan? Nyang eu nyan mantong lagèe nyan. Maka ureueng gét kirém bak ureueng gét lé Allah. Contoh nyang paleng toe. Ha, keunoe neueu mi eu. Hai. Na toe neueu ureueng keumawe droeneuh. Sidroe ureueng geukeumawe bak paya, bak lueng, bak binéh blang, Teungku. Igat nyan geukawe engkok krup. Mangkok krup na toe neueu nyang ubé silop Swallow raya. Hana nyang ka mujén nyan. Engkok krup nyan lhèe-lhèe aneuk jaroe teusagai kan dubnoe rayeuk paleng rayeuk nyan. Engkok krup, meunyoe meunan engkok krup hana rayeuk. Nyang keujeuet ureueng keumawe geukawe ubeut, taloe ubeut, beuneung ubeut, alèh nyan empeuen ubeut. Nyang mata jih ubeut, empeuen ubeut. Sabab pakon? Engkok ubeut peureulèe keu peuraya that. Bèk tiep abah mata-mata yè dak kawe krup maté mama teuh hai kap. Nya kan? Meunyoe meunan engkok krup ubeut, empeuen ubeut, mata ubeut, empeuen ubeut, puta empeuen, glang, seurabè, daruet, ka nyan empeuen kan? Maka syab ikab, ban takawe syab, krup, pakon ubeut krup ikab, mata ubeut, empeuen ubeut. Meunurot nyan. Oh, peureulèe beurayeuk tanyoe beuikab bacé meusi, bacé beuikab, peurayeuk mata, peurayeuk empeuen, peurayeuk beuneung beuh. Puta taboh cangguek. Nyan meunyoe ta-eu, meunyoe bacé hana rayeuk that, bacé-bacé ubé-bé sapai, ubé noe, ubé, oh, berarti nyan cangguek bèk rayeuk that, cangguek-cangguek. Ya, tamat-tamat SMP lah. Man ban peureulèe tanyoe bacé ubé boh putéh raya. Meunyoe meunan beurayeuk lam cangguek, ka dusun cangguek payah boh. Cangguek pop. Cangguek-cangguek purèe tagantung. Meunyoe tajak u laôt, taneuk kawe yè. Eungkot yè ubé-bé raya, Teungku, ubé-bé sonyo raya yè. Teuma meunyoe taboh cangguek glang, ikab yè. Cicéh ju sigoe. Tho laôt-laôt hana mungken ikab nyan. Nya, watèe neukawe yè, meunyoe meunan yè raya, empeuen beuraya, mata beuraya, beuneung beuraya, puta taboh keu empeuen, surèe taboh keu empeuen. Ta-eu surèe raya ubé boh pa, nyan tagantung. Seubab raya pangkai, meunyoe meunan raya laba. Meunyoe peureulèe beurayeuk laba, beurayeuk pangkai. Bèk sampai meukat keurupuk. Ya Allah, beulagot 10 juta uroe nyoe. Keurupuk 10 juta. Hana mungken ureueng meukat Honda. Ya Allah, beu keunan laba 10 juta. Cocok. Meukat moto geulakèe deuk nan. Cocok. Hei, tanyoe keurupuk. Ya Allah, beulaba keu 10 juta. Laba 10. Pangkai 70 ribèe. Hana mungken. Meunyoe meunan-meunan geupeugah Tuhan neukalon. Ya, nyang keujeuet tanyoe pih lagèe nyan. Soe peureulèe beujeuet keu meulintèe? Itanyoe peureulèe meulintèe, tanyoe peugawèe, jak jok aneuk bak sikula. Nyan meunyoe na peugawèe rumoh tanyoe, nyan peugawèe trok. Nyang keujeuet peugawèe, sabé-sabé peugawèe meukawen. Lakoe bak kantô camat, peurumoh guru. Meunyan jan lakoe guru, peurumoh bak kantô camat. Lakoe polisi, peurumoh bidan, bidan desa. Meunurot nyan geupeugah Tuhan, sabe-sabe peugawée. Nya, oh peureulée tanyoe beumeureumpok teungku, jak jok aneuëk bak dayah. Oh ilong sapeue hana peureulée teungku, ilong ho mi sikula hana kujok, beuet hana kujok, ka keu meunurot nyan trok. Trok agen-agen sabu-sabu ndeuek. Nyang meunan geupeugah Tuhan. Nyang keujeuet tanyoe umum le lagée nyan. Meunyoe lakoe tukang tulak moto meu, nyang peurumoh tukang teumula. Lakoe jak u laôt, peurumoh tukang bui pukat i rumoh. Ureuëng meukat, sabe-sabe meukat, nyang meukat méuh, sabe-sabe meukat méuh meukawen. Aneuëk bupati ngon aneuëk bupati, paleng kureueng aneuëk gubernur meukawen. Ureuëng kaya sabe-sabe kaya. Aci neu rumoh tanyoe, meunyoe rumoh tanyoe na Avanza teudang, nyan troh calon linto aneuëk teuh ngon CRV jak. Atau ngon Fortuner jak. Atau ngon Pajero, pakon moto mewah ka na i rumoh, trok moto mewah laén u rumoh tanyoe. I tanyoe i rumoh cit nyang na grek ngon tulak-tulak tapéh, ka keu moto meu tulak jak u rumoh tanyoe. Hai umumnya, walaupun saboh-saboh geubalek Tuhan, tapi umumnya lagée nyan. Nyan kala. I tanyoe peureulée aneuëk teuh beu keu meureumpok meulintée, ku nyang jeuet baca khutubah Jumat, adak teukeudi maté-maté, ku beusimanoe, ku singoh beuitem baca taleukin meunan soe Samadiyah. Cok aneuëk ju. Kalon aneuëk teuh nyang gleh siangén, nyang ulée ina bacut peumikiran. Beudôh jak jok bak beuet. Bak beuet jak jok. I tanyoe balek biasa. Ban taeu nyang gleh bacut pikiran, gleh hina bacut, nyan bak akper keudeh, bak akbit jak jok. Taeu teuh saboh teuk nyang model idiot, nyang meutajô-tajô jak. Tayue rhah pingan, pajoh bu keudroe. Tayue jak u likot, jak u keue jih. Nyang model-model lagée nyan, model meuhapit-hapit, beudôh jak jok bak teungku. Nyoe, nyang ka cit peunyakét jak jok bak teungku. Taeu teuh jih hana tatuoh meupeugét, hana tatuoh meuselera tapi. Teuh isok ija teuleukom hi jitam meuhi lagée peue kheun. Lagée mak lampir nyan ju teuduek meunan teuh balée. Ya teuh. I teungku pih hana geuseumangat, meubacut bak geuseumeubeuet jih. Hana tatuoh peuseumangat. Ukuran kuku Bima pakai boh iték ijo tajép, hana reaksi sapeue. Ci eu nyang gleh-gleh saboh. Nya, lagée ceurita kawé tanyoe. Siap, boh bak eumpeuen, boh bak mata, cok nyang nyan. Hi, hapiet, panyang, beuneueng beupanyang beuh. Hi, kudeh, hum, teuh ati, ho, u Samalanga keudeh. U Blang Bladeh jak jok. U Kuta Krueng jak jok. Bak Abu Paya Pasi nan, atau i Lhok Nibong nan, lam kawan teungku-teungku tajok. Meureutoh teungku i dalam. Han meuteumeung teungku meutabah. Lagée tanyoe keumawé. Ban takeumawé cit lam lapak eungkot, bak tuasan eungkot jibeudôh kôb jai, tiek ju mata kawé. Adak hana eumpeuen pih sigoe-goe keunong cit. Hana ikab teungku, bak tabalah siap, meucawiak bak rueng. Meucawiak bak iku, nyang kot kai teungoh saboh, ye hai, bak rueng keunong. Ya, keunan kan, tadi nyang keumawé kan? Bak rueng keunong. Ya, pakat roh lam kawan kot. I tanyoe pih lagée nyan tacok ju aneuk dara teuh saboh, hi keudeh u Lhok Nibong, hi keudeh u Samalanga. Bah inan keudeh lam kawan teungku, iwek-wek inan. Na meupeuet thon ka iwoe. Tatanyong bak jih kiban nyan, "Alhamdulillah, Ayah." "Alhamdulillah kiban, lôn ka ék mahli, Ayah." Kon nyan kutanyong. "Puta cit, Ayah, mah hana teungku-teungku saboh nyang lakée-lakée kah lam kawan." "Alah, Ayah nyan malée gob-gob." Oh, galak ikab nyan, jak lom. Jak lom. Beudôh jak lom aneuk. Ha, ka 6 thon, tamah lom. 10 thon ideh hi Samalanga. Ha, rupanya ka glah 10, rupanya ka seumeubeuet-seumeubeuet. Ya, iwoe u rumoh. "Ayah, kiban nyan, teungku jéh, Ayah." "Teungku teuh, teungku nyang seumeubeuet lôn beungoh." "Man pakon?" "Geupeugah keuneuk jak ngon mak gobnyan, ngon ayah gobnyan, jak silaturahmi bak tanyoe, Ayah." Ka ikab aneuk, ka ikab. Wah, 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 wah. Nyan barô takheun woe, woe keunoe, woe keunoe, bèk, i luwa inan. Woe, woe, woe. Ya, ya barô iwoe. Ya ka beureh aneuk, ya aneuk. Man geutanyong lé ureueng ka 10 thon barô meureumpok kah? Hai. Ijih lagèe tanyoe keumawé, eungkot meuhai teungku ngon mangat nyang payah ikab. Hai ikab ureueng kaho, ikan teungoh ikab tiep uroe. Han. Eungkot bawai, hana sabe-sabe eungkot bawai, sithon sigoe kadang-kadang eungkot bawai nyan, payah na bawai nyan. Dan hai ikab kawé payah tapukat. Eungkot similang lam krueng nyan, hana ikab tiep uroe teungku. Hana, payah ikab. Na meusibuleuen ka tajak-jak, phôp ikab saboh seumilang nyan. Sibuleuen ka lam krueng saboh ikab seumilang, payah han ikab barang kaho. Peue lom tanyoe hana carông bak takawé. Man geusoe lé ureuëng na kah nyang bagaih ikab? Na nyang bagaih ikab, empat bak tutu tanyoe alu itam ikab, nan teupeue suwiek. Ah, suwiek hana ikab. Seubab suwiek nyan peuen-peuen hana payah jitatoh ék mantong meutamong ni. Meutakôb ngon raga pih meureumpok. Ha, meunan. Saban geutanyoe aneuk tanyoe, "Lé, alhamdulillah, aneuk lôn, Teungku, asai ka rayeuk cit ka na ureuëng tueng ju, Teungku, aneuk siat-at na ureuëng lakée, Teungku, pane ureuëng-ureuëng toe-toe na, an keu suwiek nyan hai bangai." Meukawen 3 buleuen meukawen, itiek lé na, na lé aneuk saboh, isumpom lé na, beurangkat lé jih, ka lé meucre. Ya, meunan jra keu geutanyoe. Bukai lé, ho ka trok cerita. Anan doh lé, ya. Cerita bunoe Nabi Musa geukirém keu Asia. Geukheun lé Asia bak teuntra-teuntra, "Hai, aci beuet, beuet, buka, buka." Watée buka teuk, buka tong nyan, wai kalon lé Fir'aun ka. I Fir'aun meudup-dup até, peue tong na ureuëng nyoe watée galée buka. Peue tong na ureuëng, peue tong kosong. Ingat Fir'aun nyang paih cit tong kosong laju. Ha, jih galak keu tong kosong, ineuk lawan tong kosong. Ho ka trok cerita. Bai buka ka na ureuëng di dalam. Dup-dup, bai peuriksa aneuk agam. Meutamah meudup-dup lam jantong Fir'aun, nyang ka trok lawan, ka lawan paki, teuma paki, teuma alah, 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 alah. Kok yo, ikheun teuma Algojo, "Algojo! Siap daulat tuanku. Koh takue aneuk manyak nyoe. Cok peudeueng koh takue." Ibeudôh Algojo, itajoh aju, itarek peudeueng geugrôp-grôp Asia. "Fir'aun, Fir'aun, eh, Fir'aun, bék, bék, bék neukoh takue, aneuk miet keupeue neujak koh takue, neukalon kok lagak aneuk nyan." Hana lagak-lagak. Thô lé Asia, "Hai, pakon jak koh takue? Jih keuh tukang peuhanco keurajeuen lôn singoh, jih tukang peutreun lôn dari istana lôn. Hai, meunyoe ipeulara lé gob, ilawan tanyoe. Meunyoe tanyoe peulara, pane mungken jak lawan tanyoe?" Nya, rupanya ngku. Meunyoe tapeulara keudroe, hai mungken lawan tanyoe kan? Lagée asée tanyoe peulara, pane jak droh tanyoe kon droh gob. Nya, tapeulara keudroe teuh mantong, daleh pih neueu tanyoe hana aneuk. Rupanya Asia ngon Fir'aun hana aneuk. Pakon hana aneuk? Dua boh ceurita nyoe. Asia meukawen ngon Fir'aun nyoe hana ridha geuh. Ipaksa lé Fir'aun. Meunyoe basa tanyoe ikheun lé Fir'aun, "Asia, watée pakat meukawen, meunyoe han kameukawen ngon lôn, ma ngon yah keuh kupluek kulét ulée, kusiksa habéh-habésan di depan mata." Nyan bak geudeungoe ma ngon yah ineuk siksa, nyan watée nyan geuklik Asia. Kriek geuklik Asia. Geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, ya Allah, daripada isiksa ayah lôn, ya Allah, leubeh gét isiksa lôn, ya Allah. Tapi hana cara lé sang, ya Allah. Ineuk siksa ayah meunyoe hana kumeukawen ngon jih, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, neubi idin keudeh, ya Allah, kumeukawen ngon jih, ya Allah. Tuboh kujok keu jih, ya Allah. Nyawöng ngon iman kupulang keu droeneuh, ya Allah. Neupeuidin keudeh, ya Allah, lôn meukawen ngon Fir'aun." Meukawen teuh. Tapi walaupun meukawen ngon Fir'aun, meusimalam hantom éh ngon Fir'aun. Hantom éh meusigoe. Saboh seujarah geupeugah, watée malam, asai ka ineuk éh ngon Asia, geucok Asia nyang asli lé Allah, geupinah, geupeugah Iblih ngku. Geupeugah Iblih saban lagée Asia. Akeuh éh di sampéng Fir'aun. Jadi tieb-tieb malam Bang Un ngon dek Iblih éh. Akeuh Asia rakitan, timbak na beureutoh tan. Nyang keujeuet hana aneuk. Saboh seujarah teuk kon meunan. Asai ka malam, ka seupôt, nyan Fir'aun ipeugah bak Asia. "Asia." Geuseuôt lé Asia, "Na lôn Bang Un." "Tanyoe malam nyoe, beuh." Nyang bèk tapeugah trang that, dipeue lé aneuk miet. "Tanyoe malam nyoe, beuh." Seuôt lé Asia, "Juga." Teuma malam ibeudôh Fir'aun jak buka pintoe kama Asia. Ban ibuka pintoe, kruk ibuka pintoe, ibeudôh wangi tuboh Asia. Wangi that-that. Seulayeue teuingat Fir'aun gohlom na minyeuk wangi, dub nan wangi. Mangat that bèe. Icôm lé Fir'aun hi, bak idang bak pintoe jihirup bèe. Rupanya bak jihirup nyan hi layoh puam rubah hi, meuseupom. Teungeut ih, meugroe-groe teungeut. Poh 3 uroe singoh jagai. Watèe ibeudôh poh 3 singoh ipeugah bak Asia, "Asia, beuklam teungeut that. Malam singoh beuh, malam singoh lagèe nyan lom." Jadi sabé-sabé asai na reuncana neuéh ngon Asia, sabé lagèe nyan. Ka keuh Bang Un gantung kloh sabé. Pajan meuteumeung teuma, nyang keujeuet hana aneuk ngon Fir'aun. Rupanya geukheun lé Asiah, "Hai, aci neukalon aneuk nyoe. Nyoe aneuk nyoe meunyoe tapeulara lé tanyoe kan cukôp paih, daleh pih tanyoe hana aneuk." Hai teuma ureueng inong peugah haba kan leumoh até nyoe. Leumoh até. Peue meu Fir'aun meu geutanyoe pih leumoh teuh. Ha, kan? Nyang ureueng inong peugah. Tingkat peugah, "I love you." Nyan hana teuho jak tanyoe agam, lam bak meuria teuh. Sai ka keunong "I love you" nyan teupeu pih. Ha, tu suet jupeng lam dompet, prah pruh nyan na tinggai teupeu lé. "Aku cinta padamu, aku kan kuserahkan segalanya untukmu." Nyan teupeu pih nunggu. Habéh, habéh barang, habéh. Ka? Rupanya hadirin yang berbahagia, ka kheun Asiah tapeulara ju keudeh. Ka keu jeuet. Peulara teuk. Watée peuet tamong lam istana, tée dudoe kheun ka geuklik Nabi Musa geulakée diek geuh. Manyak mantong balai klik. Ibeudôh Fir'aun ipeugah pengumuman nyoe basa tanyoe. Watée nyan ka golom na susu-susu lagée bak tanyoe nyoe kan. Ha, na susu Dancow macam tu. Ka keuh ipeugah pengumuman bak ureueng inong. Ibu-ibu, soe nyang na mantong nyang jeuet bri susu, jak peususu aneuk lôn siat. Nyan nyang kait keu aneuk. Beudôh ureueng inong jak teuk, lôn bi gaji meunyoe basa tanyoe 10 juta sibuleuen. Beudôh ureueng inong meurupa-rupa jak, jak bi susu keunan. Tée geubi susu keu Nabi Musa, meusaboh han geutem piep Nabi Musa. Ya, tu. Nabi Musa han geutem piep. Rupanya ban geudeungoe lé mak Nabi Musa geujak gobnyan cit keunan. Geujak jeungeuk, geukheun bak Fir'aun, "Jeuet lôn bi, silakan." Ban geukalon keu aneuk geuh, geucok siap geupeususu Nabi Musa. Walau dalam istana Fir'aun, tapi nyang bi susu mak geuh. Nyan, Nabi Musa han geupiep susu mak gob barangkaho. Kon lagée tanyoe tata mak gob abéh. Bukai lé pupuk ka keunan. Ho ka trok cerita. Kita muwe-we cerita lé. Rupanya rayeuk, rayeuk, rayeuk Nabi Musa. I Fir'aun pih hai mieu, meusi ineuk beurangkat, ineuk jak. Nyan meunyoe galom ieu teuh Nabi Musa meusiplôh minét teungku, hana seunang até baik jak. Asai keuneuk beurangkat jak kalon, jak jeungeuk Nabi Musa lam ayôn. Nyan, eu Nabi Musa meusiplôh minét, baru beurangkat. Rupanya janggot Fir'aun cukôp panyang, ku. Panyang janggot Fir'aun. Lagée sutra janggot, cukôp lagak janggot, meuhayôn-hayôn janggot. Bak saboh uroe, Nabi Musa geuhôi keu Fir'aun, "Ayah." Roh meukheun ayah keu Fir'aun. Rupanya beudôh Fir'aun bak saboh uroe jak jeungeuk Nabi Musa, teungoh jeungeuk meunan janggot meuhayôn-hayôn nyan, geurungkhom lé Nabi Musa, krum geumat bak janggot, geuruthum geurintak. Watée geurintak nyan, karab teusuet nyawöng i sakét teungku. Nyan keuh seumeu udeb nyang keu nyan rasa sakét sigoe Fir'aun. Sakét that-that. Jigrob-grob Fir'aun, jiden-den Fir'aun. Uma jikrib kabuk ureueng saboh istana. Geujak ihôi algojo, algojo, jiplueng algojo, kacok peudeueng kakoh takue aneuk manyak nyan. Geuteupeue lé Asiah, geugrob-grob lom Asiah. Keupeue neujak koh takue aneuk miet droeneuh pakon? Peue pakon ipoh koh takue? Kakoh takue keuneuk sakét that até ku pakon? Irintak janggot ku sang-sang lagée keuneuk tabéh nyawa karab maté ku. Geuseuôt lé Asiah, droeneuh ngon aneuk miet jadeh. Seuôt Fir'aun, "Aneuk miet, aneuk miet, jih aneuk miet, buet i, buet yah aneuk miet." Meuyah aneuk miet bu geutak sakét. Hai, aneuk miet hana ituri apui, hana ituri méuh beuh. Hana ituri apui, hana ituri méuh. Peue hana ituri? Meunyo hana patéh cicok méuh, cicok apui toh icok. Ipatéh lé Fir'aun. Ibeudôh jak cok apui saboh talam, saboh talam apui peuduek inan, ngeue apui. Cok méuh saboh talam peuduek inan. Rupanya peuleueh Nabi Musa. Beudôh Nabi Musa geu-eu teuk keunan. Watée geu-eu keunan, geuneuk culok jaroe lam talam méuh. Beudôh malaikat geutapih, cap geutapih, pluek lam apui. Meumeuculok teuk jaroe lam apui keudeh, geumeu'en-meu'en ju ngon apui lé Nabi Musa. Meunyoe basa tanyoe karab 2 jeuem inan lam apui nyan, ureueng laén nonton mandum geucok apui geumat-mat keudroe geuh. Hana tutong, geucok geupeuleuk lam babah, plak tutong, puh geurudah. Pakon babah tutong, pakon jaroe hana tutong? Babah tutong kareuna meukheun ayah sigoe keu Fir'aun. Nyan gara-gara meukheun ayah, nyan mantong meututong dak babah. Nyan pakon jaroe hana tutong, kareuna jaroe tukang rintak janggot Fir'aun. Rupanya jirintak janggot ureueng maksiet ibadat. Hana teujalok dah. Ureueng maksiet adak janggot panyang rintak ju bak janggot ibadat. Keujeuet meunyoe ka trok nyang meujanggot panyang-panyang lam gampông, mulod hanjeuet lé, khutubah Jumat hana ulang, taraweh ka gobnyan lapan, gob 20. Nyan rintak ju bak janggot sigoe beusimban ju ibadat. Nabi Musa ngon awak nyan han tutong jaroe. Nyan keuh rupanya dudoe rayeuk, rayeuk, rayeuk ka keuh ipeugah nyan ka keuh hana jadeh lé ko teungku. Rayeuk, rayeuk, rayeuk Nabi Musa sampai neuteubiet dari istana Fir'aun. Rupanya Nabi Musa watée nyan dudoe ka geuneuk aba agama, neupeuiman ureuëng-ureuëng. Watée ka meuiman ureuëng ala kadar ka padum-padum droe ureuëng ka meuiman-meuiman, beudôh Nabi Musa dudoe geugisa lom u istana Fir'aun. Meugeujak peuiman teuh Fir'aun. Geujak bak Fir'aun, geujak peugah bak Fir'aun, "Fir'aun, óh kah Musa ka geugisa lom, ha?" Nyoe basa tanyoe. Ka kheun tiga Fir'aun, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Ya, watée nyan gohlom na Nabi Muhammad kan, Musa ju, Musa kalamullah. Rupanya iseuôt lé Fir'aun, "Hai Musa, kah bak rumoh kée jameun ka pajoh bu. Kée peurayeuk awai kah. Hinoe keu rayeuk. Ha, bék jak peugah engkau-engkau keu lôn." Nabi Musa teutap, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." "Ha, ék kudeungoe Musa, eh." "Hai ka kheun tiga mantong, hana kukheun." Bak beungéh that ikheun bak teuntra-teuntra mandum, "Tangkap Musa, jebloskan dia ke penjara." Ibeudôh teuntra-teuntra mandum ineuk teuh geudrop di Nabi Musa. Neukheun lé Nabi Musa bak ureuëng nyang ka seutôt-seutôt nyan padum droe, "Hai, plueng, plueng." Pakon? Keu that jai teuntra Fir'aun, plueng. Rupanya plueng di Nabi Musa. Ibeudôh Fir'aun jak lé teungku jih jak. Ipimpin pasukan jak tiôb Nabi Musa, beungéh that keu Nabi Musa. Pakon? Roh meudakwah keu Fir'aun. Nyang keujeuet meunyoe roh tadakwah keu Fir'aun, teuh hana seunang até, tanyoe-tanyoe iplueb lam penjara. Maka le di Aceh pendakwah-pendakwah lôb penjara pakon? Nyang keu lagée apa nyan? Bak salah dakwah. Engku Rahman BTN almarhum teumeung lôb penjara, Engku Ahmad Dewi sampai inoe hat na pat kubu, Engku Daud Paneuk, Engku tapike nyang panyang mantong iseutôt, ya nyang paneuk ipeuhabéh. Le, Teungku Zakaria di Keumang Tanjong bak kulah ié timbak jameun. Watée masa konflik-konflik uroe jih, bak kulah ié bak dayah hinan suboh, hinan timbak meulinggai. Le Teungku. Nya, nyang keujeuet bék neupike mangat that ureuëng dakwah. Sang-sang tanyoe taeu meunoe bak pajoh simanok. Oh, mangat that Teungku, mangat bak pajoh simanok, bak laén meuramah hai. Peulom lawét nyoe bak media nyan cit ata-ata jih cit ka mul iedit laju nyan ipeugét ipeuviral meugabuet teuk. Ka. Rupanya hadirin yang berbahagia, beudôh jak lét lé Fir'aun mandum ilét, ilét. Nabi Musa ka trok bak binéh laôt. Watée trok bak binéh laôt hana meuho plueng lé. Ka teudong Nabi Musa, meunyoe basa tanyoe teumpat ka abéh ikop. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, nyan tungkat bak jaroe gata, na tungkat. Péh lam ié." Geucok tungkat, pam, geupéh lam ié, bam, beukah laôt. "Falaqallahul bahra li Bani Israil yauma Asyura." Nyang keu bak 10 Muharram. Teuhah ju laôt, teuplah dua laôt, jeuet jalan bak teungoh laôt. Kôb lagak jalan. Neukheun lé Allah, "Musa, tamong." Tamong ju Nabi Musa. Pakat ureuëng-ureuëng meuiman tamong. Neuplueng ju Nabi Musa ka trok bak teungoh laôt, barô trok Fir'aun. Teuh trok Fir'aun, meuteudong teuh Fir'aun. Teudong Fir'aun ikalon. Hana teuingat ilée keu Nabi Musa. Pakon? Ingat ikeue jalan. Sabab ka jeuet jalan bak teungoh laôt. Teuingat Fir'aun, nyoe peue jeuet na jalan bak teungoh laôt. Nyoe anggaran thon padum? Tomat borongan. Peue jeuet hana ipeugah bak lôn, peue jeuet na jalan. Ibeudôh Fir'aun, Fir'aun jih-jih pih tamong dudoe. Ilét laju Nabi Musa, ka trok bak teungoh keudeh. Nabi Musa karab trok bak ladeh. Neukheun lé Allah, "Musa, péh keulayi." Geucok lé Nabi Musa, geucok tungkat, pam, geupéh lom. Blum, meusambong laôt lagée that lom laôt, hana meuho lé jalan-jalan. Berarti Fir'aun sudah keluar jalan. Meulham teuh Fir'aun, blub, blub, blub. Teungoh blab-blub nyan, iteubiet su lam babah. "Amantu bi rabbil alamin." Nan teukan meunan su. Buhuk. Fir'aun buhuk. Dia buhuk, Fir'aun itu kan waktu kejar Nabi Musa sampai tengah lautan, lautannya kan nyambung balik. Fir'aun kan tenggelam. Ya, buhak lah. Hai buhuk kiban takheun bahasa Indonesia. Ata na nyang bahasa Indonesia han tateumeung, payah takheun bahasa Aceh baru muphom. Lagée contoh meunoe, bahasa Indonesia, ci neukalon, nyang bahasa Indonesia han meuteumé. Bahasa Indonesia meunyoe naik keu ho, naik ho. Ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Keluar, keluar itu. Ya kan, meuteumé ya. Bak BO tu, masuk ka beutôi ke dalam, keluar ka hana peue lé, keluar lam utot. Ya, payah jih hana lawanan bahasa. Tapi meunyoe bahasa Aceh meuteumé nyan. Ci neueu bahasa Aceh. Ék, watèe, treun, u miyueb, tamong, dalam, teubiet, selesai masalah. Bahasa Indonesia ka meureumpok ni. Di bahasa Aceh meureumpok. Ha, berarti Fir'aun sedang buhak. Na bahasa keuleuleup ikheun. Keuleuleup kon bahasa Indonesia, bahasa Jawa. Bahasa Jawa nyan, bahasa Indonesia puta. Lagèe tanyoe Teungku. Ha, meusti teubiet ramé-ramé nyang jak keureuja, jak u meuseujid, jak peugleh jrat, puta takheun tanyoe. Gotong royong, ha, gotong royong, nyan peue bahasa? Bahasa Jawa nyan. Bahasa Jawa, tanyong lé awak Jawa, "Mas, gotong apa iku, Mas?" Gotong puta neugulam nyan. Ha, gotong. Berarti ba ramé-ramé. Gotong royong. Bahasa Aceh puta. Troyong. Itanyoe cit galak peue-peue bahasa. Troyong aju takheun kan? Kan, kan. Meunyoe daerah Aceh Barat, u Meulaboh keudeh na bahasa nyan Teungku. Nyan teubiet raya-raya, meuseuraya. Nyan teubiet ramé-ramé, meuseuraya. Ya, jadi bahasa gotong royong meuseuraya. Nyoe singoh tanyoe meuseuraya. Ya, bahasa Aceh. Itanyoe hana, itanyoe ka lheueh meujampu-jampu. Ya, awak Aceh meunyan lagèe awak Jawa, awak Jawa lagèe awak Aceh, ya kan? Ya, nyang keujeuet sigoe-goe itanyoe han nyambong. Ya, habéh gura awak Jawa, iduek bak tanyoe ya Aceh. Han jeuet bahasa Aceh lom, nyan cukôp gura. Tinggai dalu itam, bahasa Aceh han jeuet. Tanyong, di Jawa daerah mana? Daerah sini juga, Pak. Lahirnya, lahir sini. Bapak orang mana? Bapak orang sini. Jadi Jawa itu di mananya? Siapa? Nggak tahu. Kakek-kakek kami dulu di Jawa. Nèk jameun di Jawa. Nyang abéh gura tinggai di Bayeun, bahasa Aceh han jeuet. Duek i keudè peugah haba, di awak Aceh bahasa Aceh, di awak Jawa bahasa Jawa. Nyang gura tajak u sab jak u blang, paih jak u blang. Rupanya awak Jawa mat parang, awak Aceh geujak likot. Meuteubiet uleue saboh. Sie teubiet uleue saboh, ubé raya uleue. Ikheun lé awak Jawa, "Mas, ének ulo, Mas. Ének ulo, Mas." Geujeungeut lé awak Aceh, bang kalon uleue ubé raya. Parang bak jaroe awak Jawa, geukheun lé awak Aceh, "Katak. Katak." Di awak Jawa i katak cangguek. Ikheun lé awak Jawa, "Utuk katak, Mas, iki ulo." Kon cangguek nyoe bang uleue ba. Katak hai Jawa bangai hai. Kuplok tenan ureueng Aceh, wéh tak ngomong ulo katak. Ipeugah ureueng Aceh kok bangai, tapeugah uleue cangguek ipeugah. Oh, hai Jawa paléh keuh, meuntang pakéh teuh. Rupanya lheueh pakéh-pakéh sampai dua geugeumeuleue bak kantô Kapolsek, bai peuriksa ban dua hana sinyal. Saban lagèe ureueng komen hana beutôi keu teungku dakwah gak. Gak nyan deungoe sagai, nyang keu sinyal geupaneuk. Jaringan paneuk. Na nyang peugah lom, "Nyoe Teungku Wahid." Na, na, bèk tapeugah soe, takot viral lom. Nyoe Abu, Abu han geutem lé pulan. Abu teuh. Abu teuh nyang na ék deungoe dakwah Teungku Wahid. Ubena bak-bak dayah-dayah rata lôn jak dakwah Abu-abu mandum. Ngon Abu lôn toe mandum, alhamdulillah Tuhan bi. Ngon Abu teuh. Nyang hana gèt meuturi lôn, hantom meurumpok nyang keu ngon Abu Laôt. Abu Cik ureueng gasien, nyang keu nyan nyang ék deungoe dakwah lôn. Bukai lé. Rupanya hai mi meutuah meulham teuh ikheun lé Fir'aun, "Amantu bi rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Plup lé ngop ih. Iteubiet su bam lé timu lam sigoe teuk, iteubiet su lam babah. "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Malaikat maut ka siap keuneuk tarék nyawöng. Bang geuh malaikat maut, "Ka meuiman lagèe." Geulapor bak Allah, "Ya Allah, dalam catatan jih hana iman, tapi nyoe ka meuiman lagèe." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hai, iman jih hana kutueng lé. Ka kutôp pintoe taubat jih, rintak nyawöng jih, krum geurintak." Nyan, hinoe ka beda umat Nabi Muhammad ngon umat Nabi Musa. Umat Nabi Musa ka lham Fir'aun jimeuiman han geutueng lé Allah Taala. Tapi umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad seulama nyawöng mantong bak reukueng. Nyan deh umat Muhammad. Nyawöng ka trok bak reukueng keunoe. Bèk-bèk oh teuk, ka bak teungoh idong, antara keuneuk teubiet teuk. Siap, meukrok-krok, ghar-gharah geuboh nan. Meunyoe ghar-gharah basa Arab kan meughok-ghok aju basa Aceh taboh nan. Ghok, ghok, ghok. Ka bèk oh teuk meutheun. Lagèe tanyoe meugeuneuheuk kan, ah? Nyan watèe nyan roh tateumeung taubat. Sidroe ureueng agam watèe keuneuk abéh umu, ghok, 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 tinggai geuh, "Ya Allah, han lé, ya Allah, han lé, ya Allah. Teukeudi panyang umu ku, ya Allah, han kupeukaru lé inong janda, ya Allah." Nyang keu nyan tiga tok, ya Allah, tiga tok, ya Allah. Nyang keu malam nyan pih karab meuramah ku, ya Allah, dan ku han lé, ya Allah, lé dak panyang umu ku han lé, ya Allah. Ya, kak maté teuh ka geutueng tobat Tuhan. Sidroe ureueng inong, han lé ku teumeunak bak TikTok, ya Allah, beucongkée han ku teumeunak lé. Han lé ku peugah haba dajeue-dajeue, ya Allah, han lé, ya Allah, tajra ku, ya Allah. Iblokir lom ureueng nyan tiga, ya Allah. Padahai na ureueng kirém ié lom ureueng nyan, ié kirém, ya Allah. Rupanya teuh dudoe kirém ié, dudoe ka jeuet keu karéng, ya Allah. Han lé, ya Allah, astagfirullah. Plak maté geutueng tobat. Ya, keulebihan umat Muhammad. Rupanya pluek geutarek nyawöng, maté Fir'aun, lham lam ié. Iteumeung lé ureueng, ipoh lé bakat. Icok lé ureueng, ikeubah teuk, iawetkan. Iboh balsem. Kan balsem caplang. Formalin. Diawetkan, ikeubah di Museum Mesir sampai uroe nyoe mantong. Nyan, meunyoe meunan lham Fir'aun, selamatnya lah Nabi Musa. Maka Yahudi berpuasa karena selamat Nabi Musa. Mereka bersyukur kepada Tuhannya karena selamat Nabi Musa. Nyoe cerita Yahudi bak Nabi Muhammad. Man ban geudeungoe Nabi Muhammad, geukheun lé Nabi Muhammad, "Oh, meunyoe nyan alasan, leubeh utama lôn, lôn puasa," kheun Nabi. Pakon? Musa itu termasuk saudara saya. Meunyoe meunan lôn pih lôn puasa. Nabi pih geupuasa bak 10 Muharram. Teuma na ulama berpendapat, meusti tapuasa uroe 10 Muharram tok, Yahudi pih puasa uroe nyan. Maka saban that buet teuh. Saban buet, walaupun laén aliran tanyoe, saban that. Meunyoe meunan ngak beda bacut lagée tanyoe. Cina, tanyoe taseumayang uroe Jumat, di awak Kristen uroe Minggu. Ya, ngak beda nyoe ka roh meusigoe that. Ngak beda bacut, maka sunat tatamah uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Tis'on bahasa Arab, sikureueng. Maka puasa uroe keu-19 dan Asyura uroe keu-10, dua uroe di buleuen Muharram. Na lom ulama berpendapat, ata sunat-sunat lhée goe ju keudeh. Ya, biasa lagée ureueng tui seumayang, rhah babah lhée, rhah muka lhée. Meunyoe meunan puasa ju lhée uroe. Tasyu'a 9, Asyura 10, tamah siuroe teuk 11. Lhée uroe geuyue puasa. Nyan, meunyoe meunan cit neukalon teuk, Yahudi berpuasa karena syukur kepada selamat Nabi. Itanyoe pakon takhanduri Maulud, nyan nyang jeuet keu pembahasan. Pakon takhanduri Maulud, tanyoe juga bersyukur karena lahé Nabi. Maka beu sagai beda, awaknyan seulamat Nabi, itanyoe lahé Nabi. Man puasa lahé Nabi, seulamat ureueng inong. Gara-gara lahé Nabi Muhammad, seulamat ureueng inong. Adak meudeh ka ureueng inong mantong, peue urusan kamoe agam. Hai ureueng agam, gara-gara seulamat ureueng inong keu kana geutanyoe, na mak geutanyoe keu ka lahé geutanyoe. Ci meunyoe hana ureueng inong, pat tateubiet tanyoe lam bak u. Meunyoe meunan meusambong, ya, neukalon. Meunyoe meunan rasa syukur geutanyoe, maka ateueh nikmat nyang paleng rayeuk, seulamat ma geutanyoe. Gara-gara lahé Nabi, maka taperingati hari lahé Nabi. Nyang keujeuet ateueh nama nikmat, ureueng Aceh ubena nyang meureumpok nikmat pasti bersyukur, ureueng Aceh geupeugét khanduri. Ci neukalon. Inoe geutanyoe nyang na di Bayeun nyoe, na jak u blang. Na jak u blang. Na khanduri blang. Na, pakon geupeugét khanduri blang? Karena lam blang geumita raseuki. Tanyoe ureueng jak u blang keuh hinan penghasilan teuh. Tapeucok padé, tapajoh, tapeubloe dan sebagainya. Jadi meuton-ton hinan sabe lam blang. Maka geupeugét khanduri blang. Geutanyong lé ureueng, na salah khanduri blang? Hana salah. Nyang salah peue cit? Khanduri keu blang. Nyang beda beu. Khanduri blang ngon khanduri keu blang. Nyang khanduri keu blang hanjeuet. Kiban khanduri keu blang, lheueh peugét khanduri jak plè lam blang. Nyan nyang hanjeuet. Lagée di Jawa, na saboh tradisi di Jawa, khanduri blang nyan, peugét tagun bulukat. Di Jawa, di Bali deh, peugét tagun bulukat nyan. Lheueh nyan dudoe cok manok panggang, peukhôb keunan. Peuduek manok panggang meudua boh lhée boh, peuduek boh-boh kayée, beudôh cok ba bak blang, ya eu bak kayée raya, hinan peuduek. Iboh nan bahasa Jawa sajen. Bahasa Jawa sajen. Ma meunyoe bahasa Aceh, sajin. Berarti sa ureueng nyan ngon jén. Itanyoe ureueng Aceh kon meunan. Mana geumita bak kayée raya, jak meurului, geutagun bui nan, geutagun simanok. Atau jinoe lawét nyoe hana lé bak kayée lam blang kon lagée jameun, peugét balée, ya, bak teungoh blang, ba khanduri hinan pajoh, meudoa. Ku imum meudoa. Watèe ka lheueh pajoh khauri, ka lheueh samadiah meudoa Teungku Imum. Tanyoe kheun amin. Allahumma in kana rizquna fil ardi, ya Allah, fa akhrijhu, oh Tuhan, meunyoe na rezeki kamoe fil ardi, lam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet, ya Allah. Pat tayue peuteubiet, lheueh tapula padé, beu teubiet padé. Bèk sampai tapula padé, dudoe ka payah pula pingkui. Ha, padé pula, dudoe pula pingkui, hana timoh boh. Maka tapeugah, "Fa akhrijhu," neupeuteubiet, ya Allah. Sineuk kamoe pula, neupeuteubiet meuseureutoh neuk, tateubiet bak muka seuseureutoh neuk leubeh. Tapula sineuk padé. Nyan. Rupanya, "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," i langèt neupeutreun, ya Allah. Peue i langèt? Kon padé, ujeuen. Beuna ujeuen lheueh tapula padé. Nyan. Alheuh nyan tapeugah, "Wa in kana qalilan fakatsirhu," meunyoe niet neupeulé, ya Allah. Ata-ata niet, barokon nyang ka padum goe hantom trok jakeuet, neubi kali nyoe, ya Allah, beutrok jakeuet, ya Allah. Keu meuseudeukah meuseujid, ya Allah. Meuseujid teungoh ipeugöt, ya Allah, Tuhanku. Neubi, ya Allah, Tuhanku, beuna kali nyoe keuneuk jok u meuseujid meulimong boh guni, ya Allah. Keuneuk jok keu aneuk yatim meusaboh guni, ya Allah. Nyan tapeugah bak Allah. Alheuh nyan, "Wa in kana haraman fatahhirhu." Meunyoe ata hareuem, ya Allah, neupeusuci, ya Allah. Nyan, "Wa in kana haraman fatahhirhu." Nyang hareuem tayue peusuci bak Tuhan. Ayue peusuci ka yue peuhaleue. Nyan bèk salah makna. Bèk enteuk kajak droe bui, lheueh mat bui, "Wa in kana haraman." Nyoe cit ka hareuem, fatahhirhu, ya Allah, fatahhirhu, neupeusuci. Nyan meusigoe maté deungon bui han suci. Ha. Man pakon geukheun, "Wa in kana haraman fatahhirhu," nyan cit ureueng tanyoe jak u blang nyoe, meunyoe salah-salah teungku, brat le keu desya teuh. Le keu desya meunyoe hana tu'oh jak. Jak u blang jeuet keu desya. Pakon? Tanyoe jameun jak keumeukoh jih gohlom na moto, na tingat. Watèe beungoh siap jak keumeukoh. Nyan sadeueb lam geutiek. Ha, siap sira jak nyan. Nyan, bak padé gob ban ta-eu ka masak. Cnet takoh saboh mu, meutacép-cép teuh. Cép padé gob, na lakèe idin. Watèe idong tulo, taparoh tulo, droe teuh tapajoh. Untông hana ikeu tulo, paléh droe deungon lôn. Alheuh nyan watèe keumeukoh, siap padé manyang, ateueng blang ubeuet, beda ngon ateueng neuheun, ateueng neuheun moto-moto jih ijak, ateueng blang meutanyoe kadang hanjeuet tajak rhot kadang. Cukôp ubeuet ateueng. Rupanya watèe musém angén teungku, rubah padé tanyoe lam blang gob, atau sebaliknya, rubah padé gob lam blang tanyoe. Watèe keumeukoh siap, tacok ngon sadeueb, tahila padé gob keudeh. Kham tateumok. Rupanya bam rubah lom, brah meutarek, paih meutarek padé gob ka limong bak lam sinibai keunoe. Nyan, peue haleue ata gob, eh? Nyan keuh nyan tapeugah bak Tuhan, "Wa in kana haraman," hana tasaja, hana tatuho lé toh padé gob. Mangat ureueng po, tinggai tapeugah sagai. Nah, hai eu, nyoe lôn ka lheueh di blang. Nyang padé-padé kah kadang na rubah lam blang lôn, na roh kukoh, ini kadang na meudua bak, kadang nyang rubah-rubah. Ka peuidin beuh, gèt gitu. Ilôn pih lagèe nyan, kadang na roh padé lôn lam blang droeneuh, tameuidin-idin ka selesai masalah. Nyan, maka tapeugah, "Wa in kana haraman fatahhirhu." Meunyoe hareuem neupeusuci, ya Allah. Ya. Ata padé sibak dua bak rubah nyan hana tasaja. Bèk wa in kana haraman sadeueb-sadeueb lam blang gob. Hana po wa in kana haraman fatahhirhu. Nyan kon fatahhirhu, patah takue di po gob. Maka diri nyang berbahagia, ureueng nyang jak u blang geupeugöt khanduri blang. Ureueng jak u laôt geupeugöt khauri laôt. Nyan pih lagèe haba nyan, jeuet khanduri laôt, pakon han jeuet, nyang han jeuet khanduri keu laôt. Kiban khanduri keu laôt, lagèe haba nyan, cok keubeue saboh peuék lam bot tulak u laôt, nyan khauri laôt. Keubeue tatulak u laôt, pat ineuk meurot, mi darat ka rhah ni teumpat meurot lé. Tapi kon meunan nyang geupeulaku lé ureueng Aceh. Jadi jangan salah tanggapan. Na ureueng ipeuék bak media ipeugah ureueng Aceh mantong patéh-patéh keu hantu laôt. Kon. Geucok keubeue lé geusie, rupanya geutagun geubi khanduri. Na kulét kadang, kulét-kulét nyang geupanyang ju laôt, bèk brok bèk khieng. Nyan meunan ipeugah tiep pujoe-pujoe laôt kon. Ya, sebab di Aceh Selatan, daerah Meuke Aceh Selatan nyan, lôn tuan na lôn dakwah-dakwah keudeh. U Aceh Selatan lewat Labuhan Haji keudeh. Na nyang pernah khanduri laôt ipeugah dakwah. Ya, awaknyan sering isi keubeue lhèe-lhèe boh. Pajoh si keubeue undang ureueng bina, ya, peugah dakwah-dakwah bak binéh laôt jih peugah. Ya, bak binéh pasi nyan. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, ci neukalon ateueh nama nikmat nyang jak u blang geukhauri blang, nyang jak u laôt khauri laôt. Tanyoe hai mi ka treb hana rumoh teuh. Taduek bak rumoh ureueng chik teuh, teududoe ka lheueh tameukawen. Lah, ék tapeugöt rumoh barô saboh. Watèe tawoe rumoh barô na takhanduri? Na, nyang neueu ateueh nama nikmat ureueng Aceh geukhauri. Ha, nyang khanduri rumoh barô, geuwoe rumoh barô, khauri rumoh barô. Peulom na dara barô. Nyoe na dara barô, brat lom khauri. Kamoe linto geuh abah, nyang ka na dara barô, bak preh dara barô, ka rubah leumo meudua boh, kadang saboh. Ya, walaupun kadang-kadang dara barô bak geutanyoe, bak gob ka sekon. Hai ka dua boh na miet. Ha, meubarô meurumpok jatah geutanyoe kan. Tapeugah teuk dara barô lôn, neukupeue barô lom kali dua goe bongkar meusén. Meunan cit dara barô, bak meuteumeung linto ba, walau agak banyak cit, ka duda keu, tapi linto barô, daya kana linto barô kan khanduri cit. Walau hana rayeuk kadang. Barô kheun dara barô, "Alhamdulillah ya Allah, ka hék kupeusan bak Lazada, nyoe barô ikirém." Nyan. Sidroe ureuëng geumeukawen ka 15 thon, hana aneuëk. Teuh dudoe geubri aneuëk lé Allah. Teuh na aneuëk, siap lahé aneuëk. Teuh geupeutreun aneuëk na khanduri. Nah, nyang keujeuet ateueh nama nikmat syukur kepada Allah, mandum ureuëng Aceh khanduri, apalagi lahé Nabi ateueh nama nikmat. Nyang keu bersyukur nyan payah. Maka Allah neukheun bak bersyukur, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka tuoh syukur, peue makna syukur? Ka tuoh terima kasih, "La azidannakum," kutamah kheun Allah. "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid," tapi meunyoe kah kufur, preh azeub lôn sangat peudeh. Kadang-kadang ureuëng bak bersyukur payah. Nyang keujeuet na ancaman Tuhan nyan, "Inna adzabi lasyadid." Ka preh azeub lôn beuh, brat azeub lôn nyoe hana tuoh syukur. Rupanya di antara azeub Allah nyang paleng brat keu ureuëng hana syukur. Tanyoe pakon geubri azeub bala geutanyoe sabe-sabe bak bersyukur nyan hana tatuoh cara. Iji bersyukur ngon babah alhamdulillah. Bersyukur ngon babah alhamdulillah. Bersyukur ngon tuboh, nyoe tuboh nyoe taba bak jalan Allah. Bersyukur dengan harta, harta bak jalan Allah. Na tom neudeungoe Abu Kuta Krueng peugah haba? Abu Kuta Krueng pidato na tom deungoe? Hai bak HP keunan ipeuék nyan. Pajan tom nak deungoe nyan droeneuh? Gadoh deungoe video ureuëng laén, eh? Ah, ci neudeungoe. Abu Kuta Krueng peugah haba, sabe-sabe meunoe, ci neupeurati Abu Kuta Krueng. Adak neuundang Abu Kuta Krueng lagée nyan. Abu Kuta Krueng teungoh peugah haba, "Falillahil hamd. Falillahil hamd." Nyang falillahil hamd hana pre bak babah Abu Kuta Krueng. Puta falillahil hamd. Falillah, maka bagi Allah segala puji. Keu Allah segala puja. Sabe-sabe lam puja Allah. Nyan. Na ulama di Jawa sidroe teungku keuramat ulama nyan. Keuramat. Gobnyan hana pre-pre bak babah alhamdulillah. Alhamdulillah sabe-sabe bak babah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Nyan meunyoe geuduek ngon ureuëng le alhamdulillah ngon geupeugah haba ngon alhamdulillah. Keuramat. Sampai trok dua droe ureuëng jak ék keu caleg watée nyan. Geujak bak ulama nyan. Gobnyan bak pesantren geuboh nan pesantren Alhamdulillah. Jih teungku kalon bak HP nyan jih neutuléh nyan. Rupanya gobnyan nan pesantren nyan Alhamdulillah. Trok dua droe caleg u rumoh gobnyan. Rupanya uroe nyoe trok sidroe, singoh trok sidroe. Sidroe trok caleg. Watée trok caleg nyan, ipeugah bak ulama nyan, nyoe basa tanyoe, "Abu, nyan. Abu meudoa sigoe keu lôn, ilôn lôn keumeue ék caleg. Meunyoe lewat lôn kali nyoe, reuncana lôn nyang peurtama lôn meupeugöt meuseujid, lôn bi bantuan keu meuseujid. Alheuh nyan lôn bi bantuan keu aneuk yatim, lôn bi bantuan keu dayah." Nyan ipeugah keu pesantren-pesantren. Geuseuôt lé abu nyan, "Bagus, bagus, bagus." Geuyue meudoa, tapi geuseuôt lé gobnyan, "Bagus, bagus." Geu-eu ho laén, "Bagus, bagus, bagus." Teududoe ka keu habéh peugah haba, beudoh jak woe. Hana geumeudoa pih, nyang keu nyan nyang geukheun, "Bagus, bagus, bagus." Singoh trok caleg laén saboh teuk. Watée trok caleg nyan iji lagée na jipeugah, "Abu neumeudoa sigoe keu lôn beulewat kucaleg kali nyoe. Peurtama, program peurtama keuneuk peugöt rumoh beuraya. Alheuh nyan keuneuk bloe lampu-lampu sawét keudroe ku." Ha, keu nyan geutak gasien ku. U meulewat keuneuk nyan. Geumeudoa abu nyan, beu keu lewat, beu keu lewat. Alhamdulillah, alhamdulillah. Beudoh jak woe. Rupanya awak nyang tukang beuet-beuet ié keu gobnyan nyan, ikalon baroe nyang gét, ipeugah ineuk peugöt meuseujid, ineuk peugöt pesantren, ineuk bantu aneuk yatim, bagus. Tapi nyang nyoe ipeugah keuneuk peugöt rumoh, keuneuk bloe lampu-lampu sawét, geumeudoa, geumeudoa gobnyan. Itanyong bak abu, "Abu, peue jeuet baroe nyang gét jih ureuëng jih reuncana keuneuk peugöt pesantren, peugöt meuseujid, bagus nyang na neuseuôt. Tapi ureuëng nyoe, uroe nyoe ineuk peugah jih ineuk peugöt rumoh, ineuk bloe lampu-lampu sawét, pakon nyan neumeudoa?" Geuseuôt lé abu nyan, "Hai, nyang jak baroe jih sulet jih. Nyang jak phon, nyang ineuk peugöt meuseujid, peugöt pesantren, bantu aneuk yatim, sulet jih. Nyan babah lagée nyan, até keu lagée nyan. Maka ukheun bagus mantong hai wam doa." Ya, ni geuteupeue até gob. Geuteupeue até. Tapi nyang jak nyang keudua nyoe ipeugah jih neuk bloe rumoh, neuk bloe. Nyan jujur jih memang nyoe lagée nyan. Teuma meunyoe jih jujur, mudah-mudahan jih jeuet keu ureuëng jujur. Bri bantu gob. Nyan nyang beutôi ureuëng jih lagée na ipeugah. Berarti jih hana sulet ureuëng, nyang phon jih sulet. Nyan. Tanyoe meunyoe tapike keu le lagée nyan. Ya kan? Nyoe teungoh kampanye, nyoe bek yo, nyoe insya Allah, nyoe jalan ta-aspal. Panya preh toh ék leumo sagai. Cuk bantuan masjid lôn prioritaskan aneuk-aneuk yatim, rupanya aneuk yatim, deuk-deuk droe laju, kan? Ha, nah, hai kon bak tanyoe nyang keujadian bèk salah. Nyoe jiôh lôn peugah nyoe, ureuëng i langét idéh, awak i langét. Ka, nyan teungku nyan, gobnyan bak babah alhamdulillah sabe-sabe. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nyang gura bak saboh uroe mi kan. Geubeudôh beurangkat deungon ulama-ulama laén. Rupanya na ulama-ulama beudôh jak teuh saboh moto ngon ulama-ulama. Watée beurangkat-beurangkat, dalam peurjalanan trok bak saboh gampông, gampông nyang khueng. Khueng. Aléh ka 2 buleuen hana ujeuen-ujeuen lam gampông nyan. Ureuëng inong beudôh geujak manoe teuk, watée manoe bak binéh krueng. Krueng nyan bak binéh jalan. Adak basa tanyoe peureuseh lagée toe meuseujid idéh. Nyan bak tutu nyan. Inan ureuëng manoe-manoe. Geujak keunan hinan nyang na ie. Geujak manoe teuk ureuëng inong di Jawa nyan. Ureuëng inong geumanoe kan geumeugeutang-geutang laju. Saban lagée bak tanyoe Aceh sigoe-goe kan. Meugeutang-geutang ju pinggang, ju meunan sab badan-badan, deuh lheueh nyan na nyang model ija di ateueh-ateueh ôt geuh meunan, deuh pha-pha geuh. Geumanoe teuk bak binéh krueng, bak binéh jalan. That ramé ureuëng manoe. Rupanya ulama nyang kheun-kheun alhamdulillah nyan na roh lam kawan ulama laén. Di ulama laén ban troh keunan keu ka irém meutom sigé bak tutu bacut nyan bak tanyoe rab idéh. Roh geujeungeuk keudéh. Ubena ulama laén geutôb ju muka, "Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullah." Ka roh meukalon tu ureuëng inong teuha-teuha badan. Di ulama nyang kheun nyan ban geu-eu sa, ban geu-eu nyan geutôb muka, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Ni, watée kheun alhamdulillah sangko keucukôp brôk ya kan. Terima kasih teuntang geuteumeugalot. Rupanya na ureuëng tanyong cit dudoe. Jadi Abu meunyoe basa tanyoe ka lewat keudéh ka duek-duek tanyong, "Abu, droeneuh ulama laén mandum astaghfirullah." Watée geukalon ureuëng manoe, "Ma droeneuh peue jeuet alhamdulillah sidroeneuh?" Geujaweueb lagée nyan, "Pakon gampông nyan manoe lam krueng bak binéh jalan?" Ijaweueb lé ureuëng khueng, "Abu, that treb ka hana ujeuen." Nyang kheueh lôn alhamdulillah nyang peurtama, gampông jih hana ujeuen, gampông lôn 3 minggu sigoe ujeuen. Maka alhamdulillah. Nyang keudua, ubena ureuëng inong nyan imanoe inan ibuka aurat, gara-gara hana itôh ujeuen ibuka aurat bak binéh jalan. Peurumoh lôn i rumoh na ujeuen watée imanoe lam rumoh, hana teuhah aurat, hana dih kalon lé gob. Aneuëk-aneuëk gob teuhah nan, aneuëk lôn i rumoh hana teuhah aurat, maka lôn kheun alhamdulillah. Ya, ni, nyang keujeuet bék salah sangka tu. Nah, nyang keujeuet bék salah sangka geutanyoe teuhadab ureuëng malém. Ureuëng malém nyang kon lagée tanyoe ngon ban ta-eu nyoe sang nyan salah, tapi kon. Ya, meunan. Jadi Nabi Khidir pernah ngon Nabi Musa. Nabi Musa geutanyong bak Allah, "Ya Allah, na lôn Musa, na ureuëng lam donya nyoe nyang leubeh hebat dari lôn, ya Allah?" Tanyong Nabi Musa, pakon? Nabi Musa merasa dirinya hebat karena bisa berbicara langsung dengan Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Geutanyong, "Na ureuëng laén nyang leubeh malém, nyang leubeh saleh dari lôn, ya Allah, nyang leubeh hebat?" Geujaweueb lé Allah, "Na, Khidir." Pat Khidir nyan? Tajak seutôt keudéh lam laôt idéh, bak sambungan dua laôt. Geubeudôh Nabi Musa geujak seutôt Nabi Khidir keudéh lam laôt. Nyang keujeuet geupeugah-peugah lé ureuëng keunan Nabi Khidir nyang meurumpok lam laôt, meunyoe ureuëng Aceh Nabi Khaile kheun. Lé kiban cara jeuet keu Nabi Khaile hom. Ureuëng Aceh na toh. Hai Mungkar Nangkir, meunyoe bak ureuëng Aceh geusingkat Mangkarun. Ipoh geupoh keu lé Mangkarun, Mangkarun. Lé kiban cara singkatan dua boh malaikat Mangkarun. Ya kan? Rupanya beudôh Nabi Musa geujak seutôt Nabi Khidir, meubuleuen-buleuen geujak seutôt. Meurumpok. Watée meurumpok Nabi Khidir, geutanyong lé Nabi Khidir, barô meurumpok, geutanyong Nabi Khidir, "Gata Musa nyoe?" Teukeujot Nabi Musa, hantom pernah meurumpok geuturi nan. Teuingat Nabi Musa, hebat Khidir. Geutanyong lé Nabi Khidir, "Peue buet gata keunoe?" "Hai Khidir, lôn jak bak gata, lôn jak meurunoe. Meunyoe basa tanyoe lôn neuk beuet bak gata." Geuseuôt Nabi Khidir, meunyoe basa tanyoe ka woe keudéh. "Han, ék, han, ék," geuseuôt. Geudawa teutab, "Ék lôn saba." "Biet ék tasaba lagée lôn saba?" "Biet." "Meunyoe meunan gata, meunyoe peureulée gata taneuk meurunoe bak lôn, boh seutôt lôn." "Gét." Ho nyang lôn jak, gét, tapi deungon syarat. Peue syarat? Bék tanyong peue nyang lôn peubuet, bék tanyong-tanyong. Gata tugaih kalon mantong, bék tanyong-tanyong. Siap. Beudôh geucok Nabi Musa geupeuék ju bot, Teungku. Watée keuneuk lingkeue laôt, sab na ék bot. Rupanya na bot saboh lagak keudeh. Trok bak teungoh laôt, geubeudôh Nabi Khidir, geucok baci, geucok palée basa nyoe, meugeupok teuk bot nyan, trong, trong, geupéh kaca-kaca, prong. Geusot lé Nabi Khidir, "Engkau peugah bék tanyong-tanyong." Oh, cok sama keulayi, hana sie tanyong ka. Hana kutanyong lé. Ah, maka ka lôn peugah bék tanyong. Nyoe meunyoe katanyong lom ka eu beuh. Gét. Rupanya lingkeue keudeh trok keudeh beuladeh meunyoe basa tanyoe keudeh dari hinoe Malaysia keudeh. Trok u gampông nyan. Gampông nyan cukôp teumbong-teumbong ureuëng. Meusidroe ureuëng hana soe pakat jieb ié meunyoe basa tanyoe. Hék muwét-wét ka deuk dreuk treugrah. Hana soe meupeutaba ié meubacut. Rupanya geukalon teusaboh rumoh ka singét rumoh. Geubeudôh Nabi Khidir geupakat Nabi Musa, "Beuyak tapeugét rumoh nyan." Beudôh jak peugét rumoh nyan ngon gét keudeh peugét rumoh. Geutanyong lom lé Nabi Musa, "Hai Khidir, keupeue jak peugét rumoh gob nyoe? Ureuëng gampông nyoe geutateumbong-teumbong, meutanyoe ka padum uroe inoe deuk teumeusaboh teugok ié hana soe peutaba, ka jak peugét rumoh gob." "Hai, kan ka lôn peugah bék tanyong-tanyong." Oh, nyoe cok sama keulayi hana sie tanyong ka. Sabé cok-cok. Nyoe sigoe teuk katanyong kapreh beuh, hana kuba. Rupanya bak duek-duek bak saboh uroe lewat aneuëk miet saboh. Geuhôi lé Nabi Khidir, "Nyak, keunoe jak nyak." Ijak aneuëk nyan, geuteumeung lé Nabi Khidir, geumat bak takue geuceukak. Geuceukak meulawat-lawat maté aneuëk manyak nyan. Geukrieb Nabi Musa ubé raya. Geukheun lé Nabi Musa, "Khidir, keupeue kajak ceukak aneuëk miet, aneuëk miet nyan hana desya, keupeue kajak po aneuëk miet?" Geusot Nabi Khidir, "Kan ka kupeugah, bék tanyong-tanyong." Oh, cok, hana cok-cok lé, ka abéh masa, ka lhée goe. Meugeujelaskan lé Nabi Khidir, "Hai, na kateukan bot jih kupeuanco, nyoe ka kupeujeulaih mandum. Kupeuanco bot, kupohok kaca-kaca, na kateukan hana. Na ka-eu bot gob lewat saboh sampéng nyan watée nyan. Na, nyan bot, nyan bot peurampok. Ineuk rampok bot, meunyoe gét bot nyoe, gét bot tanyoe eu-eu ék nyoe, irampok dan ureuëng-ureuëng ipoh maté dalam. Maka watée kupeuanco nyan, watée lewat awaknyan, bai eu bot nyan, oh, jeuneula ka anco, bintéh ka teulheueb, maka nyan ka hana roh irampok ilewat laju. Ka seulamat geutanyoe nyang peurtama, untuk tapeuseulamat ureuëng-ureuëng lam bot." Teugleng nafah Nabi Musa, ka. Nyang keudua, pakon rumoh nyoe ureuëng gampông nyoe hana imprimen tanyoe, pakon tajak peugét rumoh nyoe? Nyoe keuh rumoh aneuëk yatim. Ureuëng gampông nyoe jimeukan geutanyoe aneuëk yatim hana ipeureumeun, maka tajak peugét rumoh aneuëk yatim nyoe. Oh, kuceukak aneuëk nyoe, nyoe aneuëk nyoe, nyoe meunyoe rayeuk jih leubeh paléh jih daripada Fir'aun. Maka manyak kon ju kuceukak leubeh gét maté yoh manyak daripada rayeuk jih leubeh paléh jih daripada Fir'aun. Nyan barô teugleng nafah Nabi Musa. Nyan buet Nabi neukalon. Nyan meunyoe ta-eu seucara syariat, salah. Engku hai ceukak aneuëk miet ka salah meunurot syariat, eh. Tapi nyoe keuh iéleumé nyang geubri lé Allah. Maka ulama nyan lagée nyan, Teungku. Maka ulama lagée nyan. Na iéleumé bak ulama nyang hana troh pham geutanyoe. Bak ta-eu tanyoe nyang peubuet ulama-ulama keunan kam ramah ulama ikem nyoe nyan ulama hana kuseutôt lé. Soe cakap seutôt? Ta-eun. Ya aju. Nyan kan ulama bak kée. Ulama donya, ulama donya, ulama akhirat pat. Ka lôb lam kubu keudeh ka seutôt. Hana muphom. Maka ulama nyoe aneh mi eu. Haba ulama nyoe hana ék tanilai lé tanyoe. Nyan. Maka hadirin yang berbahagia, takeumbali keupada cerita bunoe. Ya. Jih neukalon, bersyukur geutanyoe deungon babah alhamdulillah. Tapi uroe nyoe tanyoe hana pandai bersyukur. Peue makna bersyukur nyan? Berterima kasih. Terima kasih. Neukheun lé Allah Taala bunoe, "La in syakartum la azidannakum." Meunyoe ka tu'oh syukur, kutamah. "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Tapi geupeugah lé Nabi, nyan kheun Nabi, peue neukheun lé Nabi, "Man lam yasykuril qalil, lam yasykuril katsir. Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Ureuëng meunyoe hana jitu'oh terima kasih nyang niet, nyang niet hana jitu'oh terima kasih, nyang le leubeh lom. Ureuëng hana jitu'oh berterima kasih kepada manusia, dia tidak akan pernah pandai berterima kasih dengan Allah. Ya. Jadi dalam Al-Quran na surat Al-Maidah. Peue Al-Maidah? Maidah itu hidangan. Rupanya di masa Nabi Musa na kaum saboh, kaum Hawariyun namanya. Kaum Hawariyun. Bak saboh uroe ibeudôh kaum Hawariyun nyan ijak bak Nabi Musa. Ikheun bak Nabi Musa, "Musa, ada apa?" "Musa, tolonglah berdoa kepada Tuhan. Droeneuh ka ureuëng geutueng doa, Tuhan. Neumeudoa bak Tuhan, beugeupeutrön makanan keu kamoe dari langét. Andai kata Tuhan memberikan makanan kepada kami dari langit, meunyoe geupeutrön makanan, kamoe nyoe meutamah taat, Musa." Teuba hana payah lé pike keu makanan. Hana payah lé tajak u laôt, meunyoe basa tanyoe, hana payah tajak u blang, makanan ka na, tinggai taibadat sagai. Nyan ipeugah bak Nabi Musa. Sehingga Nabi Musa pun bak watée nyan geuyue meudoa, geubeudôh Nabi Musa meudoa teuh bak Tuhan. Apa doa Nabi Musa? Ya, meunyoe tadeungoe doa nyoe, lôn sendiri, droeneuh hom beda kan? Lôn sendiri tang-tang tée lôn neuk baca doa nyoe sigoe-goe, han lôn jeuet kheun. Meuhia lôn tée lôn ingat nyan. Peue doa Nabi Musa? Nyan, geumeudoa Nabi Musa. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. ربنا, wahai Tuhan kami, أنزل علينا, turunkan kepada kami, مائدة من السماء, hidangan, ya Allah, dari langit, تكون لنا عيدا لأولنا. Hidangan itu menjadi hari kebahagiaan kepada kami. Beujeuet keu uroe raya kepada kamoe. لأولنا وآخرنا, awal dan akhir kami. Kami dan anak-anak cucu kami, ya Allah. وارزقنا, neubi keu kamoe rezeki, ya Allah. وأنت خير الرازقين, Engkau, ya Allah, sebaik-baik pemberi rizki. Watée lheueh geumeudoa meunan, spontan geujaweueb lé Allah. Geujaweueb lé Allah. Peue geukheun lé Allah, "إني منزلها عليكم." Musa, Aku akan turunkan kepada kalian, kepada kamu semua. Peue ilakée lé awaknyan, siap akan Kuturunkan. Tapi, "فمن يكفر بعد منكم." Siapa yang kufur setelah Kuberikan, "فإني أعذبه عذابا." Aku akan azab dia satu azab. "لا أعذبه أحدا من العالمين." Akan Kuturunkan satu azab yang belum pernah Kuturunkan di dalam alam ini, kata Allah. Nyan ancaman Tuhan. "فمن يكفر," meunyoe kufur, meunyoe hana tu'oh syukur, nyan Kupeutreun azeueb, kheun Allah. Saboh azeueb nyang hantom ikalon lé awaknyan. Watée Nabi Musa geuceurita nyoe keupada kaum Hawariyun nyoe, geupeugah lé Nabi Musa, "Hai, Allah akan menurunkan apa yang kalian minta. Tapi ingat, bila kalian tidak pandai bersyukur, bila ada yang kufur di antara kalian, Allah akan menurunkan azab. Satu azab yang belum pernah kita lihat. Bagaimana pendapat kalian?" Kiban? Na nyang seuôt lam kawan, "Musa, ka keuh bék jadeh. Bék lé keudeh Musa meunyoe lagée-lagée nyan, yo teuh singoh hana syukur tanyoe." Tapi le that ureuëng geuseuôt lam kawan nyan. "Ka lakée ju keudeh Musa, eu." Nyan dudoe tapike enteuk. Nyan dikalon. Saban lagée tanyoe kan? Saban lagée tanyoe tameulakée, "Ya Allah, beumeurdeka, ya Allah, beumeurdeka." Meusi teukeudi tapeugah. Meusi meurdeka singoh leubeh hanco tanyoe paki. Leubeh hanco. Lagée tanyoe uroe nyoe kan salah lakée. Itanyoe talakée bak Allah, "Ya Allah, neubi Aceh nyoe beumaju, ya Allah, beumaju." Ya, itanyoe peunteng beumaju. Ya, igob kon maju ilakée, beumakmu. Nyan beda, Teungku. Pat beda maju ngon makmu? Ci neukalon Brunei Darussalam, Teungku. Brunei Darussalam minyeuk ubé ôk sagai. Ubé ôk minyeuk awak Brunei Darussalam. Tapi nanggroe jih makmu geubri lé Allah. Lang-lang laôt, teuta-eu lam binéh ie binéh nyan, ipeugöt rumoh-rumoh lé raja mandum ureuëng aman, hana deuk, hantom pernah demo di Brunei Darussalam. Hantom pernah karu Brunei Darussalam. Ureuëng meunyoe geujak u kantô basa tanyoe siap, pakaian adat awak Brunei Darussalam na neueu, Teungku, pakai luweue panyang gaya ureuëng Aceh jameun, pakai ija krong gantung meunan, pinggang ija krong baték meunan. Ija krong sungket, ya, nyan ban awaknyan. Kok gak ju? Ureuëng inong Brunei Darussalam lagak-lagak pakai meujilbab mandum, maka hana karu nanggroe gob. Igob makmu ilakée, tanyoe Aceh beumaju, awai maju ngon makmu. Teuta-eu aneuk gadih meurumpok bak jalan, teuta-eu pakaian, teukeunong tah tijik ngon silop, singklot, tapike yah ina Pajero Sport di rumoh, ban tajak cit geureupoh manok karak reubah di rumoh. Meutaeu pakaian teuh taeu bak TikTok sang-sang, "Oh ma ya Allah, teungku kok kaya raya." Ban tajak u rumoh, la ilaha illallah, rumoh karab-karab rubah. Alèh nyan teuh tajak lorong rumoh jih payah taék RBT bui sigoe teuk. Han troh moto keunan u rumoh jih, teuh taeu jih sang-sang cit artis. Rupanya awai maju tanyoe. Maka watèe maju maksiet. Ureueng susah-susah, sineuk uroe nyan kafe-kafe teudong bak binéh laôt rata ban saboh nyan jeuet keu teumpat wisata. Baroesa treun angén nyang keu teumpat wisata nyan meudui sampôh. Pakon? Maksiet. Nyan, i tanyoe gadôh talakèe beu maju. I gob ilakèe beu makmu. Makmu teunang udép, peue nyang icok na. I tanyoe kon hi lagèe artis teuh woe rumoh beulacan tapajoh. Nya meunan. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keunan ureueng kheun meunan. Watèe nyan geukheun lé ureueng Musa, lakèe ju keudeh, dudoe tapike. Rupanya ka keuh, "Ya Allah, neupeutreun ya Allah." Allah neukheun, "Ci puasa lé 40 uroe." 40 uroe puasa. Óh lheueh puasa 40 uroe, Allah neukheun bak Nabi Musa, "Yue teubiet awaknyan bak lapangan keudeh." Beudôh jak bak lapangan mandum, dong teuh bak lapangan. Rupanya kalon teuh u langèt. Na teuh awan itam meutamon meunan awan nyan. Rupanya awan nyan itreun bacut-bacut, bacut-bacut. Watèe ka miyueb, rupanya ka trang. Rupanya meja teungku itreun i langèt. Meja. Nyang aneh, meja nyan peunoh makanan mandum. Meulungkop meunoe meja. Balek, aki keudeh u ateueh u langèt, nyoe meja keunoe u yup ngon makanan. Dan hana roh nyang aneh. Hana roh. Rupanya watèe ka miyueb laju-laju meunyoe basa tanyoe ka éh bak u, teungku barô balek, bacut-bacut meja sab balek. Meuteudong teuk bak lapangan, meuatô mubareh meuatô. Ureueng that jai ka, meuyak dong teuk bak binéh meja mandum. Neukheun lé Nabi Musa, "Soe nyang leubeh saleh lam kawan gata, nyang leubeh taat, silakan pertama kali membuka makanan." Beudôh jak ju ureueng keunan, meusidroe hana soe jeuet buka. Jak peugah lé ureueng, "Musa, nyang leubeh saleh gata, Musa, maka andalah yang lebih berhak untuk membuka pertama kali." Neubeudôh Nabi Musa neumat bak tutôp sangè, "Bismillahi khairur raziqin." Dengan nama-Mu, ya Allah, sebaik-baik pemberi rizki. Nyan doa buka sangè. Nyan droeneuh mi, teuh neubuka-buka sangè, doa nyan neukheun. Tapi beusangè droe teuh, bèk sangè gob. Ya, nyan doa pembuka rezeki. Bismillah ya khairur raziqin. Siap geubuka lé Nabi Musa. Geukheun Nabi Musa, "Silakan makan." Pajoh doa nyan makanan dari syurga. Rupanya i ateueh meja nyan eungkôt ubé-bé raya, teungku, pajoh makanan syurga. Nyang aneh, lheueh pajoh makanan nyan, ureueng itam rot keu putéh. Nyang sakét ka abéh puléh. Nyang mata hana deuh ka trang. Nyang punyueng kle ka deuh. Ureueng peunyakét-peunyakét ka abéh puléh. Rupanya makanan syurga, teungku, puléh ureueng. Dua uroe sigoe geukirém sabé lé Allah, beudôh awaknyan jak pajoh lé lom. Ureueng kok tari-tari ka. Nyan rupanya. Ka keuh jak pajoh dua uroe sigoe, jak lé bak lapangan dua uroe sigoe. Watèe ka seuréng-seuréng lagèe nyan, na ureueng lam kawan Musa, "Musa, eu! Ada tasak sabé goe." "Hai tangkho lagèe nyoe." Ha, na bahasa teubiet nyoe bahasa nyoe. "Hai tangkho lé Musa, eu, gadôh that-that thot." Rupanya awaknyan tidak pandai, ban iteubiet su lam kawan lagèe nyan. Rupanya Allah geukheun bak Nabi Musa, "Nyang ka meulai beuh, ka meulai kan? Ka. Nyoe keuh janji Tuhan, 'Faman yakfur ba'du minkum,' siapa yang kufur setelah ini, 'fa inni u'adzibuha azaban.'" Rupanya dudoe teungku meugadôh teuk makanan nyan, hana treun lé ju. Hana treun lé sama sekali. Ipike lé awaknyan éh nan mantong. Rupanya umat Nabi Musa nyan geupeugah keu bui mandum Tuhan. Mandum jeuet keu bui teungku. Nyang hana jeuet keu bui, engkeu Nabi Musa. Laén bui mandum-mandum. Teugeue Nabi Musa lakée meu'ah, lorong, lorong bui. Geuchik, geuchik bui. Eungku imum bui. Duson bui. Teungku bui. Teungku-teungku bui. Nyoe meusigoe keunong mandum bak geuchik. Ha, bék tantang teuk kheun keu geuchik mantong kon. Hana kheun keu mandum, mandum jeuet keu bui. Nyang hana jeuet, nyang keu Nabi Musa. Na nyang seujarah, na nyang peugah 40 uroe awaknyan dalam keuadaan jeuet keu bui. Na nyang peugah 40 thon jeuet keu bui nyan. Dudoe geupeumaté lé Allah, mandum ju maté, maté mandum awaknyan. Ya. Tapi na saboh seujarah nyang peugah dudoe geumeudoa Nabi Musa geupeuudeb keulayi lé Allah. Ya, geupeuudeb keulayi. Tapi na geupeumaté mandum lé Allah. Meunyoe meunan ci neukalon peue ta bala geubri Tuhan. Nyang peurtama, nikmat syeuruga bunoe han tu'oh syukur geucabot lé Allah. Nyang keudua, geupeuhina, geupeugah keu bui. Nyang keulhèe, geupeumaté dalam keuadaan hina. Ha, neukalon. Meunyoe meunan nyoe keuh nan lhèe boh bala nyoe geupeutreun lé Allah keu geutanyoe ureueng Aceh. Nikmat geucabot. Ya Aceh nyoe peue ta nyang hana. Brunei Darussalam minyeuk sagai na. Itanyoe meuh na di Aceh. Seumén na di Aceh. Minyeuk na di Aceh. Minyeuk pat nyang hana di Aceh? Pat peureulak u ateueh keudeh di pui keu Rantau Panyang peureulak u ateueh. Ka minyeuk mandum-mandum. Minyeuk. Empat bak tanyoe nyang Lucanang ka teumé minyeuk cit, minyeuk. Bak daerah lôn ipat Rantau ka jameun ka minyeuk, minyeuk. Alèh nyan i Lhokseumawe, minyeuk lom. I daerah ho Aceh Utara, u ateueh, minyeuk ban saboh nyan minyeuk, minyeuk mandum-mandum. Tapi malam baroesa hék lôn woe teungku meusapat hana minyeuk solar. Hana minyeuk. Dari Sigli lôn woe rata galon hana minyeuk, minyeuk, minyeuk. Ho nyang tajak hana solar. Ituléh solar dalam perjalanan, dalam perjalanan. Sedangkan lôn lam perjalanan hana meurumpok ngon solar. Nyang na meurumpok ngon ujeuen teukai. Ho ka beungoh barô nyang pat di Alu Dua nyang bak galon nyan. Nyang inan barô na minyeuk. Ka trok rumoh barô na minyeuk. Nyan nanggroe kaya minyeuk. Minyeuk kok kaya tanyoe Aceh, minyeuk hana. Gas tanyoe Aceh, ban saboh nyan teuma gas. I ateueh Kuta Binjai pat, geutanyoe raya gas ka uroe nyoe, leubeh bak Lhokseumawe. Ci jak, nyang daerah Alue Mirah teungku tajak uroe nyoe, lagèe tajak u Lhokseumawe lam uteuen nyan ka. Lampu meujuta ipasang mirah hu lampu dum, kok lagak gas. Tapi ureueng mantong tijik-tijik tabong gas dum hana gas. Nya kan? Nya ni. Pabrik semen na di Lhoknga tanyoe. Tapi tanyoe semen gob tapakèk. Semen merah putih payah pakèk. Hana semen droe. Meuh tanyoe Aceh. Uroe nyoe ipeuleumah nyang babah HP lôn kalon na lam pat lam krueng peudada ka iteumeung meuh lom. Geutajai meuh mi. Meuh mandum-mandum. Pat meunyoe taék dari Geumpang keudeh taneuk jak u Aceh Barat Meulaboh, cit gampông-gampông nan Sungai Mas. Mas mandum. Tapi tapareksa mas pario dalam. Mas Joko inan. Tanyoe hana sapeue pih. Nyang gura di ureueng Aceh, aneuk muda-muda nyoe ka jameun ka hawai neuk meukawen. Hana bloe ngon bloe meuh. Nyan neukalon. Ka keuh tena pleng, bloe paket. Teugan seketer nyan takai. Preh-preh na seudeukah nyan. Nyan seudeukah di meung baplueng lé Cina limpap. Ha, ni, geutanyoe ureueng Aceh. Dumpeue na tanyoe Aceh. Uteuen luwah tanyoe. Tapi kayèe kok payah bak tamita uroe nyoe. Nyan, ni kan. Dumpeue ju laôt na tanyoe, laôt na. Dumpeue leungkap beupeue Tuhan. Meuh na tanyoe, minyeuk na, batu bara na, ka dumpeue-dumpeue na. Tapi tanyoe udép susah. Nyang peurtama nikmat geucabot lé Tuhan. Nyang keudua, geupeuhina lé Tuhan. Ureueng Aceh, ureueng jih ba lagu lé aneuk Aceh. Ha, paléh-paléh uleue beunteueng, bak meukaleueng han jilangga. Paléh-paléh akai ureueng, han jijeuet kheun keu ulama. Ureueng jih, paléh ureueng awai han geujeuet kheun keu ulama. Ureueng nyoe payah tabalek lagu. Cukôp meutreuk akai ureueng, bak jijeuet kheun keu ulama. Nyan leubeh meutreuk, ka gob uleue beunteueng ju. Uleue beunteueng bak meukaleueng hai langga jih, meukaleueng gisa ureueng laén. Ha, ureueng laén nyoe hana ulama na ju. Teunak ulama ju, peue nyang geurot ju ulama. Peue ulama keuh? Nyoe bak kèe, geutak ramé. Ureueng protes Abu Mudi kok ramé. Bak HP. Meunyoe jak nyang meurumpok Abu Mudi, meumaté ma nyang jeuet. Soe nyang ka jeuet? Nyang protes-protes Abu Mudi, soe jeuet? Malam nyoe, ngat kuba kah u Samalanga. Keuneuk sigoe, dik na beuhe keu meurumpok Abu Mudi. Punggong, keu meunyoe bak HP nyan Abu Mudi, saya pendapat. Laôt lagi deh. Abu Manan Blang Jruen, Abu Manan Blang Jruen, na ureueng peugah keu Abu Manan ikheun, hana beutôi Abu Manan. Abu Manan hana beutôi. Kan hana beutôi ulèe kah meukeuratan. Aci ka duek ka beuet sigoe ngon Abu Manan, keuneuk sigoe ka debat Abu Manan, beugeubeuet jaroe Abu Manan, beugeubeuet jaroe meunoe, ka lôn angkat saleuem keu Abu Manan. Nyan barô kuakui, ilôn Abu Manan lapan goe kucom batot, kah 120 goe lam punggong kucom. Meunyoe ék ka dawa Abu Manan, ci sigoe. Ka pukiak punggong, kecom lam punggong kah. Beutalo Abu Manan. Nyoe, ilôn lôn ikot Kuikot beuet Abu Manan kan hinoe mantong ban saboh nyan kuikot beuet Abu Manan. Baroesa jih ipa éh. Cineuk bak TikTok na ipeu ék nyang na deuh lôn dan kawan. Lôn ikot Abu Manan imatang lumpang dua deh. Sira lôn jak dakwah lôn pruyoh beungoh lôn plueng lôn jak seutôt Abu Manan. Ka hék kuikot-ikot buet ngon Abu Manan. Teuh geusurah tauhid lé Abu Manan. Lagèe tajieb kupi ngon solar teungku hana toe. Meutadeungoe karab hanjeuet teuh. Peue lom taneuk dakwah tauhid Abu Manan. Kan lôn mantong bangai pimpinan dayah dum beuet-beuet. Lôn ikot sajan-sajan pimpinan dayah, lôn eu pimpinan dayah nyang nyan geuduek. Abéh Abu Manan seumeubeuet meusikrek aneuk teumanyong. Aman. Mana ureueng komen Abu Manan peugah nyan, bungong geuh. Nyan, ulama nyang ka reutak geutanyoe nyan. Itanyoe kadang meutadeungoe hana tateu'oh tagot nyan peugah. Ka peugah salah. Abu Paya Pasi, na ureueng kheun keu Abu Paya Pasi uroe jih bak komen nikeue. Abu Paya Pasi, rumoh geuh lagèe agen sabu-sabu. Ubit raya rumoh. Gobnyan mangat geuh, aneuk murit geuh ateueh-ateueh haleue teungeut. Oh, wahai bangai hai. Abu Paya Pasi meuseujid lam rumoh geuh. Ci neueu rumoh Abu Paya Pasi. Ubit raya rumoh geuh. Nyan lam rumoh geuh nyan na meuseujid di dalam. Igat nyan meuseujid lam rumoh. Ikah meurumoh ka hana di sampéng meuseujid. Dan u meuseujid pih hantom kajak. Hantom kajak u meuseujid pih. Di rumoh geuto kadang-kadang meuseujid, u meuseujid hantom kajak. Abu rumoh-rumoh meuseujid-meuseujid lam rumoh geuh. Hinan geupeugah lé Abu jameun, puta geupeugah. Ilôn teuingat lôn, seubab meunoe Teungku, ngon mi Paya Pasi almarhum awai, mi kan jeuet mayang-mayang ngon lôn. Nyoe, hai kon mayang meudeh Teungku, hai mayang peugah sampoe na peureunah watèe lôn jak u haji geujak intat lé mi geujok seudeukah keu lôn. Nah, biasa gob kon keu mi jok seudeukah nyoe balek, gobnyan jok keu lôn nyoe neubloe es krim ya Arab. Ya, geupeugah bak lôn, es krim geubloe. Jadi sampoe peugah-peugah ceurita-ceurita bak duek geukheun lé Umi Paya Pasi. Abu geupeugah, ya, teuh tapeugöt rumoh, bèk lagèe taduek lam jrat. Bèk taduek lam kubu teuh tapeugöt rumoh. Tanyong kiban muphom mi, geupeugah, meunoe, teuh taduek lam kubu kon sidroe teuh saboh kubu sidroe teuh keu nyoe lam kubu. Ah, bèk meunan kiban cit, peugöt beulagèe rumoh. Keupeue? Beuramé ureueng duek lam rumoh tanyoe. Nyan bèk lagèe lam kubu. Nyan kalon teuk rumoh Abu Paya Pasi. Ubena ulama-ulama muzakarah troh ulama-ulama laén, mandum ulama troh u rumoh geuh nyan. Nyan rumoh beureukat. Itanyoe lheueh tapeugöt rumoh meugeuchik hantom geujak u rumoh geutanyoe. Oh, nyang na cit pancuri sabe-sabe trok. Gadôh nyoe, gadôh jih meutateunak teuh ulama teuh. Peue salah ulama teuh? Nya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ureueng tidak pandai bersyukur. Jadi, neukheun lé Nabi, manusia yang tidak pandai berterima kasih kepada manusia, dia tidak akan pandai berterima kasih kepada Allah. Ci neukalon uroe nyoe berterima kasih kepada manusia. Neubeudôh neuék RBT, watèe neuék RBT, jak intat droeneuh trok u rumoh. Neukheun bak RBT, "Bang, padum péng, Bang?" Jaweueb lé ureueng RBT, "10.000, Kak." Atawa "10.000, Bang." Neucok péng 10.000 neujok. Nyang kon hak RBT kan? Ongkoh kan? Ah, lheueh neujok péng habéh seuleusai. Tapi apa salahnya bak babah neukheun sikrek, "Terima kasih, Bang, beuh, neupeuidin, Bang, beuh." Nya, nyan bersyukur. Bersyukur. Neueu artis watèe itanyong lé gob, "Kapan ini albumnya dirilis atau kapan albumnya dibuat?" Ijaweueb lé artis, "Insya Allah bulan depan." Insya Allah. Ya, nu. Nyang artis iteumé kheun, "Insya Allah lagu ini akan dikeluarkan bulan depan atau film ini akan ditayangkan di bulan depan." Insya Allah. Itanyong ureueng Aceh, itanyong gob, "Pajan tajak singoh bak ureueng sakét?" Leubu cok uroe beuh. Adak meudeh kan takheun, "Insya Allah, leuho tajak." Nyoe kan, leubu cok uroe tajak beuh, cit keumpeuen nyang na tinggai teuh. Nyan tidak pandai berterima kasih. Apa terima kasih seorang anak terhadap ayahnya? Uroe nyoe tanyoe sabe-sabe bak-bak pidato geupeugah, "Hai, al-jannatu tahta aqdamil ummahat, syurga di bawah telapak kaki ibu." Kan sabe-sabe ureueng peugah nyan kan? Yup tapak aki ma keuh. Hai aneuk meutuwah, ikah syurga keuh yup tapak aki ma keuh, tapi gunci yup tapak aki yah keuh beuka teupeue. Meunyoe ka teumeung syurga hana na gunci kiban kalop. Syurga yup tapak aki yah keuh. Idroeneuh ureueng inong 9 buleuen aneuk lam kandongan droeneuh, idroeneuh 9 buleuen neumumè. Tapi kamoe ureueng agam, kon 9 thon, 19 thon meubi bu aneuk miet. Kadang 20 thon, kadang sampai tuha kamoe bi bu aneuk. Nyan ban kamoe agam. Na aneuk inong lheueh teupeukawen bak tapike ka glak hana payah tabi bu. Rupanya ka peuet boh aneuk imeucre ngon lakoe. Rupanya watée iwoe keunoe, aneuk-aneuk ipuwoe lam bak ayah. Man takheun peue ka peujeuet kawoe keunoe, ayah. Aduh, kulét geuh nyan, ayah. Di malam geupo, gua hana tajan kulét, ayah. Teuma kiban, teuma han ka gita lé, kulét, ayah. Maneuk geuh empat awak nyoe ka geupuwoe keunoe ka keupap ku geuh. Ijak sidroe peuet ipuwoe, itanyoe i rumoh ipat nam 12 ka meutamah. Itanyoe yah sidroe 12 droe tabi bu ipat éh. Saboh hai éh sidalam. Ci neu-eu kamoe agam bak mita nyan, nyan tapeubi bu jih. Nyan, kadang-kadang sampai rayeuk itabi bu, idroeneuh sikureueng buleuen neukandong, abéh urosan kamoe agam. Ci neu-eu ayah, ayah, meukat kacang jagong. Pih geumeudoa, "Ya Allah, bèk keu lé, bèk göt that dakwah, ya Allah. Awak nyoe lalée deungoe dakwah nyan bloe-bloe jagong." Hai ladôm, pane na mandum droeneuh. Keu that na meuramah tadeungoe dakwah Teungku Wahid beuklam, meusidroe hana ibeudôh. Kèe hana lagot, meusaboh mok hana lagot kacang, ka awak kacang lom. Nyan eu kamoe agam. Udeb kamoe agam mikon, ci neukalon. Udeb kamoe agam. Nyoe ka seuréng lôn peugah, nyoe lôn peugah sabe nyoe. Udeb kamoe agam lagée kartu ATM. Na taeu kartu ATM? Tacok kartu ATM, tajak bak meusén ATM, bak galon keunan iteugét ATM bersama macam. Taculok teuh kartu keunan, na teumpat culok, pluk taculok. Iteubiet inan. Ah, masukkan kode PIN anda. Peulop kode PIN, tap teugét. Pilih bahasa. Pilih bahasa. Plak iteubiet. Padum peureulée péng? 50 ribée. Teugét 50, 50 iteubiet. Teugét 100, 100 iteubiet. Teugét 500, 500 iteubiet, teugét 1 juta, 1 juta iteubiet. Meunyoe saldo tok 1 juta dalam, tuap lé teugét 1 juta. Nyan na peue teugét lé ngon. Bèk lom mantong teugét lom. Masukkan lé kartu siap, masukkan kode PIN. Saldo anda kosong. Neuteugét-teugét ju sabe. Nyan kon cara ayah nyan. Pai Engko jai dalam hai bi engko. Hai bi. Nyang salah-salah meunyoe ureueng tateugét sabe-sabe, meunyoe basa tanyoe ikheun neuteubiet keu droeneuh, pukul peuteubiet lôn. Saldo ka meunipis, hana peue teuga lé. Ka jeuet teubiet juat. Ya meunan. Kamoe agam nyang keu lagée nyan udeb. Meuteumeung péng 500 ribée keureuja, jak pok sawét 500 meurumpok péng uroe nyoe. Ha, cok bajée-bajée lhak teuh bahô. Yuk-yuk abah lom. Udah woe ju hai bajée ka teuh bahô, 500 meurumpok. Ha, bak tapike bangga that ngon 500 ribée. Trok bak pintoe rumoh, beungoh, ban beungoh trok tawoe. Iteugét ju kode PIN lé aneuk nyang SD. Ayah, 5 ribée. Dua, 10. Meunyoe seumpat lhée, 15. Iteubiet nyang SMP, ayah. Hana jajan lom, ayah. Ijih 15. Ah, ipat ka 15, ka 30. Saldo ka kureueng laju-laju. Iteubiet nyang SMA, 30. Iteubiet aneuk, ineuk jak bak dayah. Ayah, bajuri payah bloe laén, ayah. Atau nyang nah ka ék, ayah. Alèh nyan kitab nyoe, ayah. Peuna nyoe, ayah. Ah, Dusuki saboh, ayah. Kitab-kitab tauhid nyoe pulen, ayah. Padum péng aneuk, 150, 200, ayah. Ka 200. Ipat bunoe ka jih. Ka tinggai péng 200 teuk. Ka meunipis saldo. Ha, tamong dalam, iteugét kode PIN lé ma nyan nyang cukôp sakét. Soh saldo. Nyang kode rahasia bak ma, idéh kode PIN. Anco kartu ukuran. Ilôn skincare hana lé. Skincare 80 ribée. Gincu gohlom na. Beudak pih ka abéh. Bajée dalam ka, bajée kutang ka anco. Mampu tanyong kartu ATM nyan hôi jak. Keurat jendela abéh teubiet. Itamong rot pintoe. Reuloh meusén, reuloh. Iblokir leumbôi. Enteuk malam taduek teuba keudè, siap, taneuk piôh rukok, jaroe payah culok lam awak. Paleng-paleng cukéh ngon tiga takok ibak. Ida nyang hai barô awak paleng na péng, engkeu nomor kode PIN diblokir beuklam. Nyan udeb kamoe agam. Maka aneuk beutingat keu jasa ayah aneuk. Berterima kasih terhadap ayah. Beutingat keu ayah aneuk, hék that. Ikah bak dayah. Kah ka duek bak dayah tinggai ka telepon lé ayah. Neukirém péng ayah. Nyoe keuneuk mulod di dayah ayah. Teungku geulakée péng ayah 50 ribée keu mulod ayah. Lôn pih hana bajée lé ayah, sikat igoe tan ayah. Gét ka saba aneuk meudua uroe teuk. Alèh nyan ka itelepon, nyoe na meudua boh bak dayah, bak dayah jih pih ka telepon ayah. Ilôn ija andok hana lé ayah. Bajée jubah hana, geuyue sôk bajée jubah. Ka saba aneuk meutuwah. Mita péng kirém keudeh jih deh bak dayah lagée manok potong udeb, ipajoh itoh ék sagai. Jih lagée manok potong, tanyoe yai lagée keubeue nok. Abéh glé tarak bak tapike keu jih. Abéh lam glé gob, pat nyang na kayée gob tacunggok keuneuk plah sibak. Ya kan? Nyan eu kamoe, kamoe agam, hék that, maka aneuk berterima kasih. Droeneuh ureueng inong bersyukur, terima kasih kepada lakoe. Ni that-that ureueng inong nyang pandai berterima kasih kepada lakoe. Neu-eu lakoe, neumie-eu. Berterima kasih. Droeneuh neumeukawen ngon ureueng agam umu 20 thon. Nyang mulai phon lahé neuh sampoe umu 20, soe bi bu droeneuh? Ma ngon yah nyang bi bu nyoe kan? Umu 20 thon. Uroe nyoe umu 50 ka neumeukawen ngon lakoe nyan 30 thon soe bi bu lakoe. Kadang na nyang umu 60, 40 thon ka geubi bu lakoe. Dan kon óh nan jatah. Sampoe maté kadang meunyoe hana neumeucre. Sampoe maté geubi bu. Alah maté han jeuet lé neuhah babah. Hana keu geubi bu lé. Plak maté ka piôh? Hana lé ka peuhék kée? Ka preh sinujoh teuk lom sigoe teuk, lheueh nyan goodbye, selamat tinggal. Ha, nyan sang ka meuhi kuteumeung tarék napa keu lakoe. Ya kan? Ya, neukalon. Ci neukalon terima kasih kepada lakoe. Maka droeneuh mie-eu, hai, nan deungoe leubeh teuk nyoe ata ka jula. Teuneuk malam bék awai that neuéh. Beuteulat droeneuh éh ngon lakoe. Neupreh beuteungeut lakoe teuneuk éh. Teungeut lakoe, neukalon ateueh lakoe. Peulom na asi lam rumoh. Jinoe ka na asi-asi, tinggai tapudeb tham tateugoe remot, lupiah meusab-sab lagée tinggai takée ngon. Watée ngon lakoe ka na asi, watée ngon ma ngon yah teuh uroe jih ci asée yub moh. Ya asée meutuwah nyan pih sampoe iman aneuk mina-mina. Ka lheueh geuh taplé-plé ié su'um ka iang ang ing keunaloi gisa. Nyan eu jasa lakoe, barokon ngon asi, ngon asée uroe nyoe ka na asi. Watée uroe jih gohlom tameukawen, watée tameukawen ngon lakoe nyan ka dua goe geuba umrah, geuba u tanoh suci. Watée ngon ma ngon yah teuh uroe jih bak u tanoh suci, mu tanoh anoe, tanoh mirah teuh geuba. Tanoh mirah matang meusigoe teuh leupah. Tapi ngon lakoe ka geuleupah u tanoh su, beutingat. Uroe nyoe taloe jaroe neubi raya, droeneuh mangat bak neupeugah, "Bang, neu-eu taloe jaroe nyoe hana kong lé, Bang. Teumpat nyoe ka rab lipéh re, Bang, tagantoe laén, Bang." Gét, insya Allah keu lakoe. Lusa tajak u Langsa, seunang keu di até. "Bang, taloe jaroe tamah, Bang. Taloe takue, Bang, neubloe laén. Taloe keuieng, Bang. Habéh nyan meunyoe na raseuki, Bang, Honda neugantoe laén Vario. Meunyoe na raseuki, Bang, beko neubloe saboh." Beko tayue bloe, i lakoe ka teusut leuboh. Maka teuteungeut lakoe, ci neukalon até lakoe. Neubèk neuéh awai that mi-eu. Bak neuéh lakoe ka teungeut, ka meukuin, meunan peulom nyang itam geuh kan. Kulét geuh cukôp itam, bajèe hana keunong meukuin, meunan. I babah geuh ka meureujôh-reujôh. Lagèe rusa ro lam areng na. Neuduek bak ulèe lakoe. Neugusok-gusok bak ulèe. Neubaca doa, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Oh Tuhan kamoe, hab lana, neubi keu kamoe, min azwajina, peurumoh kamoe, lakoe kamoe, wa dzurriyyatina, aneuk-aneuk kamoe, qurrata a'yun, beuseunang mata até kamoe kalon, ya Allah. Neubi, ya Allah, beumangat até kalon, ya Allah, Tuhanku, teuneuk lakoe, ya Allah. Gara-gara nyoe cangkôi cap burông nyoe. Si gara-gara beko nyoe, ya Allah, Tuhanku. Nyang keu nyan tukang bi bulong, ya Allah. 30 thon ka lông mantong aneuk miet, pat lapan ni. Man lapan aneuk miet lông sikureueng, ya Allah, Tuhanku. Ya Allah, Tuhanku. Gak nyan tong na beko tuha nyoe. Ilông tinggai kupeugah-peugah, sagai gak nyan na pre nyoe, teugi nyoe, baru keuteumeung éh mangat, ya Allah. Barokon idéh bak neuheun, ya Allah, Tuhanku, ujeuen malam, angén malam. Rot geuh bak babah dakak ka dua goe, han lewat geuh, ya Allah, untông rot lam cro. Adak manam patang cro malam nyan, ada depan meuyakup keudéh u Malaysia, keudéh iba. Oh Tuhan, neubi ya Allah, beupanyang umu, geumuda, beusehat tuboh, ya Allah, Tuhanku, ya, meunan. Ya. Hék, hai mi-eu. Droeneuh ureueng inong hék, tapi 10 goe hék kamoe agam. Hék ureueng inong hana hék, pakon hék ureueng inong hana meupikiran. Hék kamoe agam meupikiran, singoh beungoh ho kujak, pat kumita, ini itu, pulan pulin. Ureueng inong ka nyan hék, puta kutagun singoh beungoh. Meunyoe na keutagun, hana puta kutagun. Tatanyong puta ka magun roh, hana neupuas sapeue-peue kutagun, selesai masalah. Tapi ureueng agam iputa ulèe hi, nyang keujak dak luroh ôk nyang botak le kamoe agam nyoe. Aci neu-eu ureuëng meulinggai. Ya kan? Inoe gampông nyoe. Soe ramé ureuëng inong janda ngon agam duda? Soe ramé? Ramé janda kan? Rata gampông ramé janda. Pakon ramé janda? Artinya ramé ureuëng agam meulinggai. Leubeh brat rayeuk keumungkinan maté ureuëng agam ngon ureuëng inong. Hana ureuëng inong le seulamat keuh? Maka janda ramé, duda jadi teungku. Si agam saja maté, maté bak teumike keudroe. Ureuëng inong hék, hék ureuëng inong buet-buet that kan? Buet that. Meusi meunoe contoh, rhah pingan. Ureuëng inong kan buet-buet that kan? Nyang buet rhah pingan pajan habéh droeneuh? Nan tujan habéh? Kiamat. Le tara pingan habéh tara tacok talat bak rak tapinah ayat meunan tajak gom ayat nijak aneuk miet icok lé glah ijép ié peuduek lé lom ka lé kuto lom. Icok lé pingan ipajoh lé bu ka lé tinggai lom rhah lé lom gom lé lom. Nyan sampai kiamat nyang buet lé droeneuh. Rhah ija ureuëng inong kan buet-buet that nyan. Rhah lé ija, adé lé singoh, rhah lé lom ka kuto lé laén. Nyang keu nyan, anco ija nyan, bloe lé ija laén. Nyan sampai kiamat nyan kontrak mati droeneuh. Sampôh broh ureuëng inong lheueh tasampôh na 5 minét ka ipeukuto lé lom sampôh lé lom. Geunyoe mi kan? Nya. Tapi ka risiko hana rayeuk. Sidroe ureuëng inong geuseumeurah, hap geuseumeurah. Puta risiko. Meunyoe jameun, yak crông ié bak mon. Nya, geudong bak mon geucrông ié siap bak geucrông. Mon jameun hana minjeng, meusi reuet blum reuet lam mon. Na risiko reuet lam mon jameun. Uroe nyoe pane lom. Sanio pakai. Teugon-teugon tet, iteubiet aju ié, teuma na ureuëng reuet lam sanio droeneuh. Hana kan? Hana. Risiko ureuëng inong paleng-paleng geumosok tutong ija, ban tutong ija geumat ija, geuklik. Geudeh lakoe pakon. Pakon. Ija neueu lé, gosok-gosok kok tutong bak kupeuduek ikab laju. Ka abéh hanco. Oh, pike puta lé. Droeneuh mangat, barô sigoe tasok ka tutong. Buka keu tatampai keu jeuet. Hai, gulong malée kusok bajée meutampai. Kusayang. Teubuka tabloe laén. Nyang barô seungab keu? Bloe laén nyan lakoe. Ma modal ureuëng inong kan. Pép-pép dua krek ka abéh. Maka ubeut that modal droeneuh. Modal klik sagai. Geutagun bu angoh. Watée angoh geuh banyak geucok kanan, bang geuh ka angoh ka mubée. Uma ya Allah, dan kuai pula na pui di ai. Dah lalu main nonton main HP keudroe. Ika lé bu ka angoh. Oke lah kau buka. Ka jok kitek ke dia pakai. Ya mangat droeneuh bak beureuh laén. Oh, ka keuh lah, tak mita laén inoe. Beudôh lakoe teubiet, hana péng mutang nyang breuh geupuwoe. Nyang ilakoe kan geumeususah payah jak mutang breuh-breuh geupuwoe. Modal droeneuh ureuëng inong kan, pép-pép dua krek kamoe gantoe laén. Nyan sagai modal. Maka risiko kamoe agam kok rayeuk. I kamoe payah meuseumike ulée meuputa ho kujak pat kukeureuja. Ureuëng inong beuôt teungoh geuseumampoh, siap geuseumampoh. Uma teungeut that, uma kok brat keuneuk teungeut, geuseumpoh meunyampôh geujak éh meusiteungoh jeuem geubeudôh nyan geuseumpoh lom, abéh urusan. Teungoh geuseumeurah, keuneuk teungeut that, geuseumpoh meugroh-groh, beudôh geujak éh meusiteungoh jeuem, dudoe geubeudôh geujak seumeurah lom, jeuet kan? I kamoe agam, buet ba Hiace malam. Moto Hiace nyan, L300. Iplueng 130 moto. Jeuet éh teungoh jeuem ateueh sitior. Siteungoh jeuem jeuet ta éh. Peue siteungoh jeuem nyan? Siminét teungeut teuh plak teupet mata hup teupet paih lam seulawah bak tutu seuneupet bak antu si Halimah. Sapai ngon sapai kheun si Halimah keunoe jak aju bang, geutak trek ka kupreh neuh. Bong meujulang keurueng nyan. Meusigoe ngon keunen inan. Ha, plueng teupet mata plak blum jaga lam kubu. Watée jaga sigoe ka lam kubu, "Man rabbuka?" kheun malaikat. Nyang barô jaga, nyan jaroe meuraba-raba lom. Paih sampéng keunet saboh kubu dua. Kheun lé keunet, "Peue meuraba-raba bang? Rukok lôn bak ka peuduek." Itô lé keunet, "Peue rukok lom bang?" Lam kubu bandua teuka geulék ku. Ha, lé resiko kamoe agam. U teungku, ya, bak u, ya, neu bak u. Nyang miyup-miyup pane jak peupah, nyang manyang ke nyang peupah, ceuneuk, deh manyang bak u, keudeh neu, keudeh tanga. Mai lagée nyan bak u peupah. Boh ni kala ni, mutacunggok u ateueh hanjeuet. Unoh boh. Geubeudôh lakoe teuh geuék keunan beugeuneuek ék u ateueh hana pat geumumat, meuleueh teuh jaroe geuh. Watée leueh jaroe, meunyoe hana teuhah ceuntra payong, kan teuhah peuntoe kubu cit ujong. Risiko, meujak u laôt kamoe agam, uroe-uroe malam i laôt. Nyang ureuëng i laôt na nyang tatanyong uroe hana geuteupeue lé uroe. Tanyong peue uroe, uroe nyoe hom, peue uroe lé ka? Meunyoe na HP kalon bak HP, oh, uroe Minggu kah. Ladôm nyang hana HP, geuingat lom, uroe peue tateubiet nyoe, tajak peue uroe. Dan geuingat uroe jak, hana peue lé uroe. Padum uroe ka i laôt. Ha, barô meupeue uroe, uroe rak hana meupeue. Teuma ci neubayang teuh lam laôt nyan. Laôt nyan na lagèe darat. Taék moto sakét iek, sakét èk, jeuet takheun bak supir, "Bang, neupeudong bak meuseujid siat. Bang, neupeudong bak galon siat." Pakon? Sakét èk ku, Bang. Siap ipeudong, tajak bak galon, tajak bak meuseujid, siap na WC, taduek sab, tatoh èk. Teunang tatoh èk. I laôt jeuet takheun, "Pawang, neupeudong bak galon siat." Iseuôt lé pawang, "Hana galon, meuseujid hana." Ikheun pawang, "Kutrom jungkak aki ku langèt, kon-kon haba." Mam nyoe sakét èk, pat tatoh. Geusé ju keudeh bak punggong bot. Bak punggong jih deh, su jiluweue. Man na meulimong blaih tinan awak nyan pih hana ieu lé, nyang peue ieu teuma ikira ata jih saban, ata kèe saban. Man beda ubeut rayeuk sagai putéh hitam kan? Laén pat beda. Nyang keunan bak punggong bot ju, teuma bot meujungkak-jungkak meunoe. Bot uie lé, i sintop lé bakat, meurasa tatoh èk. Ka saban lagèe tanyoe toh iek lam Kurnia ku. Lam Kurnia na tuléh toilet inan. Tanyoe sakét iek, beudoh tamong di langtong nyan, moto teungoh iplueng, jeuet tatoh iek. Teungoh paih, siap irit, hop likot. Tanyoe meulintong likot, mak iek hôi po ka ateueh muka teuh. Tingkat tatoh èk mantong hana meurasa udép, hana meurasa. Hana meurasa. Nyang keujeuet lôn pike teuk pakon ureueng-ureueng kaya kadang WC geucukôp lagak geupeugöt. Na WC uroe nyoe WC duek. Model duek teungku. Taduek ju hana payah tinggong-tinggong, duek ju pokok jih jipeugah proposal inan bak WC. Toh ju èk, toh ju èk. Nyan tinggai tarek seulang culok, laju teugon di likot, thap, puta ju èk, yo por ju ekspor lé hôi kirém lé Malaysia, am dah doh. Nyan barô tingkat nyan sang mungken ukeue lôn pike lôn na nyang canggih lom peugah WC nteuk. Sab, abéh tatoh èk teugon lom na alat, tham teugon iteubiet jaroe karet lom yue, irah haji. Nah, teuh tinggai theun mantong. Ha, teuh ka gleh tapeugah, "Ka beureh, ka beureh, ka beureh." Jaroe nyan piôh poho nyang meurumpok jilhuk keudroe. Tapreh trok bak ayat nyan, maksud jih. Nyan, kalau hana toh kecanggihan zaman. Sebab di Jepang na ipeugöt. Nampak bang nyoe ka troh u luwa geujak kan. Jepang ka na nyan. Aleue ju lagèe nyoe, lheueh toh èk ju meunan, na alat rupanya taminah ju siap, iuet ju keudroe, pinah ju èk nyan. Mantong gisa dah balek likot hana lé nunggu. Malah uroe nyoe di Jepang na èk nyan ka diolah jeuet keu makanan lom. Jeuet keu makanan, ipajoh lé awak nyan. Ya, trok bak ayat nyan. Di Singapura, Singapura air nyan ié got nyan. Singapura kan laôt jikeulileng, nyan ié got. Itreun ié got, disaréng ié got nyan beureuséh lom, jieb lom ié nyan. Jadi ié kama manoe itreun nyan, ié nyan lom peunyulingan. Nyan bai peugöt. Nyan, nyan bak keucanggihan gob. Meusti tanyoe tapeugah han ék, tapi watèe pasoe lam kaca hana rupa nyan. Nyan ban gob hana ié, ié nyan jiolah lom. Nyan ban keucanggihan gob. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang peureulèe lôn peugah, ci neukalon pakon WC gob lagak-lagak. Rupanya trok bak toh èk beunyaman. Itanyoe lheueh tapeugah rumoh ubé raya, kôb lagak dalam pakai AC-AC, tapi teubiet u luwa u likot moh jak toh èk lam plastik bungkôh geulawa lam lampôh gob, na meurasa? Han kan? Lam bak padang deh toh èk meunoe sab, pulang mugreb tatoh èk nyang sab, jamok cukôp le. Ikab bak muka pham tapoh-tapoh, ikab bak pat, ya habéh gura ikab bak binéh punggong kiban cara tapoh. Èk teungoh teubiet paih tapoh ka meuleubo èk. Èk meurasa udép. Han. Nyang keujeuet na ureueng agam ladôm teungoh toh èk geupiek rukok. Piek rukok. Tatanyong keupeue neupiek rukok teungoh toh èk? Jamok le that teungku. Buka, iteubiet jamok ikab bak punggong, keupeue neupiek rukok ngon babah dan meudeh ka ngon punggong neupiek. Ka? Meunyoe meunan neueu resiko kamoe agam. Droeneuh ureueng inong neuduek i rumoh, neucok beudak, suab neuboh beudak, puta beudak neuboh, Wardah. Ipatéh putéh muka neuh Wardah, uroe jih awai, uroe nyoe ka iteubiet ata barô, SS. Sela Sofi. Boh beudak, ban neuboh 700 ribèe, neuboh beudak, sab, yum beudak 700 ribèe, lheueh neuboh sigoe minggu putéh neuh. Pakon putéh? Hana keunong uroe neuh lam rumoh. Kamoe agam, boh beudak Wardah, jak tilang blang tulak meuteumé, ipatéh. Dak meunyo 2 juta taboh, hai patéh. Iseuôt lé Wardah, "Bang, bèk Wardah neupakèk, Wardi lah." Nah, ni. Resiko kamoe agam. Jak u laôt, ipok lé kapai, jak ba moto, mubalek moto, ék u rot. Maka ci neukalon teuk malam nyoe dakwah. Ci neukalon ateueh ureueng agam, nyang pat ureueng agam nyang duek, ci neukalon ateueh ureueng inong. Soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam bak dakwah? Ramé ureueng inong. Neujak bak sikula, soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak kuliah, soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Dumpat ramé ureueng inong. Tapi na saboh teumpat nyang lheueh keu kamoe agam. Nyang keu lam peunjara, Teungku. Nyang tapeuriksa lam peunjara, agam mandum-mandum ni that ureueng inong. Nyan neukalon ci ureueng inong, teuta-eu na ureueng inong meutujoh di dalam. Ureueng agam, insya Allah, 500 keunan. Jeuet peugah, pokok jih jeuet, meunyoe tapeugah pemilihan saboh kursi, seb ureueng di dalam. Ma pakon teupeue Teungku, ka lheueh dakwah lam peunjara. Nyang keujeuet lôn tai telepon-telepon lam peunjara, han kutem jak lé. Teuku awaknyan weueh ku. Lam peunjara Idi kujak, dua goe na lôn jak lheueh pidato lam peunjara Idi. Lot ureueng 48 droe lam peunjara ipeugah. Tapi ureueng uroe nyoe kapasitas 48, tapi ureueng dalam 480. Lé kiban cara éh, wallahu alam. Ukuran ka jiikat-ikat ija lôn kalon ka meugantung-gantung ka lagèe seumantung di dalam. Na nyang ka tuha-tuha janggot ka panyang, disayang di mi meutuah. Nyang meusti tatanyong bak awaknyan, tatanyong teuk peue kasus. Ban tatanyong droeneuh bang peue kasus bang. Ilôn Teungku, sabu-sabu Teungku. Man peue jeuet droeneuh meukat sabu-sabu, droeneuh peue jeuet silap nyoe. Ayo kupike Teungku, awak inong. Pakon awak inong? Ilakèe HP-HP barô sabe Teungku. Ilakèe HP nyang Teungku, nyang iPhone nyan, nyang na gamba boh apel likot. Padahai ka lheueh kupuwoe awak nyang boh tutu nyang idong. Geulawa HP Oppo kubloe watèe nyan Teungku, geulawa HP rab mak muka kèe Teungku, alah kudeungoe paleng meunan. Keunong bak rueng rot HP anco HP, hai idong, iPhone lakèe Teungku. Ah, ka ayo pike lewat sabu-sabu, sigoe lewat Teungku, kali keudua meuramah ku. Kali keudua, bak na ngon di lapor Teungku. Ha, padum thon droeneuh bang? Hom Teungku, ipeugah sang 17 Teungku. 17 thon, ya, selamat ya, selamat. Selamat 17 Agustus droeneuh dalam. Tatanyong blah radeh, ureueng ka tuha bacut. Droeneuh Abua kiban, pakon keunoe? Korupsi Teungku. Neuteumeung pajoh péng masyarakat droeneuh. Nyang keu gara-gara awak inong Teungku hai. Pakon? Ipeugah ngon lôn hai lôn kamoe kon sabe-sabe peujabat Teungku. Ipeugah neu gob laén, moto gob Alphard mandum ipakè. Droeneuh Al-Fatihah sabe, ku Yasin sabe lam moto. Ngon Avanza brôk nyan, meuta-ék malèe teuka neumita. Kutakat teuku ramah péng gob Teungku. Nyang keu padum thon droeneuh Pak? 25. Selamat Pak beuh, selamat, selamat. Insya Allah Pak, teuneujak uroe jih ngon moto polisi, teuneuk woe ngon ambulan Pak beuh. Tanyong blah radeh, cu sawét. Lagèe nyan jih cerita macam-macam pokok jih menyangkut ngon ureueng inong. Nyang keujeuet risiko kamoe agam leubeh rayeuk daripada ureueng inong. Nyang keujeuet angka kematian leubeh le ureueng agam ngon ureueng inong. Nya, nyang keujeuet tapeuriksa lam gampông janda, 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 duda jarieng. Pakon le maté ureueng agam. Nyang keu kamoe agam sangkira deuh neu ulèe kamoe iputa malam. Nyan teungeut tapi teutap i-download Teungku. Iputa sabe. Teutap usaha. Na nyang kutrép i-download hana sampai beungoh hana teungeut-teungeut. Rupanya han teupakai. Nyan ban hék kamoe agam. Maka berterima kasihlah kepada suami, beutingat neuh keu jasa lakoe. Na ureueng inong sigoe chat lé agam laén teungoh malam. "Udah makan, Dek?" Bai tanyong udah makan, Uma, hana geutu'oh peugah, "Uma, ya Allah, Masya Allah, perhatian banget. Uma, ya Allah, dan ku itu peue pingat lôn makan." Uma tingat that, sigoe tanyong lé agam laén, "Udah makan?" Nyang i rumoh nyang cari makan nyan nyang ka hi ka tron Thailand nyan na tingat. Nyang cari makan nyan ka lagèe beko hi rumoh. Itanyong lé agam laén, "Jangan terlalu lama tidur, nanti sakit." Uma, tingat that, jangan terlalu lama tidur. Ah, nyang beli tempat tidur na tingat. Ya kan? Saban lagèe ureueng inong lawét nyoe, ituléh lé agam laén, "Ka poh 3 malam, ka poh 4. Ah, hana ka éh lom, Dek. Enggak, belum tidur, Dek." Ijaweueb sinang nyan, "Baru kebangun." Peue baru kebangun mai meuteungoh dan malam beungoh ngon TikTok. Nah, meunyoe meunan beutingat keu jasa lakoe. Inilah berterima syukur. Nyang keujeuet ureueng Aceh jameun sabe na kalimat syukur. Bahasa ureueng Aceh sikrek Teungku, untông. Nyang untông bahasa Aceh. Neu untông. Nyang peue ta untông nyan? Nyang untông nyan terima kasih. Nyang keujeuet ureueng Aceh nyoe sabe-sabe untông. Geubloe Honda, Honda barô saboh. Bak geutré ék bak jalan itam, teukeujot ngon moto pam reubah. Bak reubah nyan geupeuleueh Honda, Honda iplueng ju, gobnyan geurôb keudeh. Gobnyan teudong Honda meupeuleueh-peuleueh keudeh. Dudoe hanco Honda. Ipeugah lé ureueng, "Untông Honda geuteupeuleueh. I gobnyan iho teudong geuh keudeh. Untông lôn hana teu ayah." Angka untông tu, Honda ka reuloh untông. Teukeudi reubah gobnyan-gobnyan, mantong untông, untông na geusok helm. Adak man abéh muka geuh, ka keuh nyoe bak aki geuteupeuleueh. Untông cit, padahai ka rugoe geuh. Meupeuleueh muka-muka, untông hana meusak yub ban moto, moto cukôp sampéng jireubah. Untông, mantong untông, muka ka teupeuleueh ngon aspal. Puam, ipot moto maté, untông maté di teumpat, keuh hana payah ba rumoh sakét. Tapi untông ureueng Aceh. Ie banjir lam rumoh Syam, éh teuôt, geupeugah untông ie teuôt hana lam teumpat éh. Ku éh jua di teumpat éh malam nyan, ie cit jeuet mat-mat meunan ngon jaroe, untông. Ngop di teumpat éh geuteumeung plueng nyan, untông kamoe mandum meuteumeung plueng. Ie peunoh lam rumoh, i kamoe meuplueng ju malam nyan, ilôn untông awai kuteubiet, untông cit padahai rugoe kok jai ka. Keujeuet ureueng Aceh, hana cerita, sampai maté, pluek maté, untông maté laju. Mantong untông, maté untông, Cina sabe-sabe rugoe. Bék ôk sagai Cina ipeugah, "Haiya, lu gila, haiya, lu gila." Sabe-sabe rugoe. I ureueng Aceh untông, untông, maté pih untông. Peue makna untông nyan? Itulah alhamdulillah, syukur kepada Allah. Meunyoe meunan, geutanyoe tapeugét khanduri Maulud nyoe juga bersyukur kepada Allah atas nikmat yang paling besar, Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Peue istimewa tanyoe umat Muhammad? Nyan, keistimewaan umat Muhammad sampai lam nuraka meureumpok syafaat. Galom na nabi laén, galom na umat nabi laén lagée nyan. Tanyoe lam syeuruga, lam nuraka meureumpok syafaat. Artinya meunoe. Meusi singoh ka abéh geuhisab mandum ka lheueh geupareksa, nyang syeuruga ka keu syeuruga, nyang lam nuraka ka lam nuraka. Kon ka geutik lam nuraka. Nabi Muhammad dudoe geutamong lam syeuruga. Watée geutamong Nabi lam syeuruga, kan teungoh peugah haba meuria suka ngon ureueng lam syeuruga kan. Geutamong malaikat. Watée geutamong malaikat geubri saleuem, "Assalamualaikum Muhammad." Nyoe basa tanyoe, "Waalaikumsalam. Ada apa malaikat?" "Muhammad, na ureueng kirém saleuem keupada gata Muhammad." Ureueng kirém saleuem. Geutanyong lé Nabi, "Soe kirém saleuem?" Meunyoe basa tanyoe awak Alue Itam lah. Batam. Peugah bang nyang bunoe Batam. Bayeuen Alue Itam. Tapike Batam Center jih. Ka. Ureueng Alue Itam Muhammad. Geusôi Nabi Muhammad, "Hai, ureueng Alue Itam nyang pat lam syeuruga mandum, nyang pat ureueng Alue Itam. Nyoe nyang kirém saleuem soe?" Geusôi lé malaikat, "Nyang kirém saleuem awak lam nuraka Muhammad." Awak lam nuraka nyan soe? Awak Alue Itam. Maka geutanyong Nabi, "Awak Alue Itam ék na lam nuraka?" Oh, ramé Muhammad, tikang gampông. Hai nyoe ceurita lé bèk nanti ka preh lôn bak jalan, beutôi lah. Ka. Nyoe ka leubeh kureueng meunan ceurita. Na ureueng Alue Itam ipat lam penjara, lam nuraka. Teukeujot Nabi, "Peue pasai na umat lôn lam nuraka?" Hana mungken umat lôn lam nuraka, lam padang mahsyar ipat Nabi ka lheueh geusujut, umat geubeuseulamat mandum. Ternyata ada umat dalam nuraka. Ban geudeungoe nyan Nabi nunggu hana geudong. Geubuka pintoe syeuruga, geuteubiet Nabi geuplueng, ho geujak bak nuraka. Ternyata bak pintoe nuraka na tulésan, ubé raya tulésan bak pintoe nuraka. Na tom pernah tamong-tamong mi? Apa tulisannya? "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Tidak akan kekal di neraka. Han mungken tinggai sabe-sabe lam nuraka nyoe, "man kana misqala zarrah minal iman." Ureueng nyang na beuôk thèh iman. Misqala zarrah nyan meunyoe taeu lam tafsir, ubé aneuk sawi ngku. Ubé aneuk sawi. Nya, ubé bijéh bayam nyoe basa tanyoe kan. Bijéh bayam na rayeuk lom sa. U halôh lom, leubeh halôh, halôh that. Maka geuboh tamsilan lagèe nyan. Ubeuet that-that iman lam dada. Puta iman tanyoe. Amantu billah, tapatéh keu Allah. Patéh keu Allah. Amantu bir rasul, patéh keu Nabi. Dua macam nyan ka iman bak tanyoe. Maka mukmin terbagi dua. Na mukmin maksiat, na mukmin asi, geuboh nan, na mukmin taat. Mukmin nyang taat nyoe, nyoe tamong syeuruga langsong, hana piôh bak nuraka. Tapi na mukmin asi, teuh mukmin asi, mukmin maksiat. Keu Tuhan ipatéh, iseumayang tan. Tatanyong, keu Tuhan ka patéh? Kupatéh. Ma pakon hana kuseumayang? Alasan macam. Alah, hana kuseumayang, ija kutôm, pulan pulin, alah nyoe pulan, ukeue kuseumayang. Tapi tatanyong bak haji, na wajéb seumayang? Wajéb itu. Nya, nyan jih na iman jih. Na iman. Nya, meunyoe basa jih keu Tuhan ipatéh seumayang tan, jih nyan. Asai bék jiingkar mantong, meunyoe ipeugah lôn hana wajéb seumayang, nyan barô kafé jih. Tapi meunyoe jiakui seumayang wajéb, mah hana seumayang, nyan geutot jih ngon awak tinggai sagai. Nya, kon ngon awak kafé teungku. Nya, meunan. Nyoe mukmin nyoe keuh nyang geupeutrôb lam nuraka. Nya, maka meutuléh inan, han kekal, la yabqa minan nar, tidak akan kekal di neraka, man kana misqala zarrah minal iman, mereka yang punya sedikit iman. Ban troh Nabi bak pintoe nuraka, geukheun bak malaikat, "Malaikat, buka pintoe, bubagaih bacut. Awak alu itam di dalam." Cukôp sayang awaknyan, di gampông alu itam, troh keunoe lalu seupôt ngon lam keuculok. Buka pintoe, puam, geubuka pintoe. Apui nuraka, hum, hum, hum. Cit meunan apui nuraka, inot teubiet u luwa apui nuraka nyan. Teuma ban ieu Nabi Muhammad teungku, ya trét aju apui u dalam, uyueb ilôp. Itreun uyueb keudeh. Pakon? Hai jeuet pajoh Nabi Muhammad. Pakon? Apui nyan geupeugét bak Nur Muhammad. Hareuem pajoh Nabi Muhammad. Iplueng apui ya trét, iho uyueb itreun. Nyan trok Nabi. Nyoe trok tanyoe, apui yub, wateuh ikaot, piôh bang, geutat trek aku preh. Ipeugah rukok mantong na peutamong, keh na i dalam bang. Ya, rupanya. Ban troh Nabi iplueng apui, bah ka iplueng apui kan ka soh nuraka teungku, nyang keu tinggai ureueng-ureueng i dalam. Nyan keuh na mukmin nyang kafé, meunyoe kafé teungku cit geubalek ju Tuhan. Geupeugét laju meunyoe basa tanyoe jeuet keu bui dalam. Ya, geuh keu bui teuh geuh Nabi, hana geuturi manusia, geuh bui-bui lam nuraka. Tapi meunyoe tanyoe na iman, han geubalek Tuhan, han geutuka Tuhan. Nyan keuh geutamong Nabi geutanyoe meunyoe basa tanyoe pat tinggai keuh. Dan hana peureulée pih teumpat tinggai. Meunyoe basa tanyoe tinggai pat nyang tinggai. Geutanyong na geupatéh keu Allah kah? Lôn patéh. Ka patéh keu Allah? Patéh. Man pakon kah keunoe? Agak haba nyan, hana seumayang. Ya. Maka ureueng hana seumayang nyan pasti tamong nuraka. Pasti teungku. Ya, sebab watée geutanyong lé Allah Taala, "Ma salakaka fis saqar?" Pakon kah tamong nuraka? Jaweueb awaknyan, "Nahnu lam nusalli. Nahnu lam nakum musalli." Kamoe nyoe hana meupeudong seumayang. Meunyoe meunan ureueng hana seumayang nyan tamong nuraka. Nyang keujeuet bék kheun-kheun keu gob, "Eh, ka seumayang hana pre-pre, peue ka teuntée that syeuruga?" Nyang seumayang hana teuntée syeuruga, tapi nyang hana seumayang ka pasti lam nuraka. Ya, nyang hana seumayang ka pasti lam nuraka. Nyang keujeuet hana seumayang, bék ejek-ejek gob. "Eh, seumayang ka teuntée tamong syeuruga." Ikah hana seumayang ka pasti lam nuraka. Pakon? Eh, Tuhan lagée nyang peugah, "Ma salakaka fis saqar?" Pakon tamong nuraka? Ipeugah lé nyang kamoe hana seumayang. Nyan nyang keu geupeulop lam nuraka. Nyang keu geutanyong, "Pakon kah lam nuraka?" "Hana seumayang, ya Rasulullah. Tinggai seumayang dum." "Man ka patéh ka wajéb seumayang?" "Hai, meupatéh, ya Rasulullah." "Man peue jeuet hana seumayang?" "Alah, gaba nyan. Tatulak meuteumeu, ya Rasulullah, pajan hana seumayang." Tanggong that nyan, nyan. Mak pupai-pupai beu tu, kuwoe troh rumoh kamoe geurek ka tinggai ata. Nah, meunan. Nyan, nyan, gaba nyan, ila ot, ya Rasulullah. Eh, gaba nyan, tidak keumawi. Ka habéh meulabô ngon iseung kot macam tu. Ah, keu pajan seumayang. Nyan ka alasan tanyoe mandum kan? Ah, nyan. Di awak bengkel. Agak banyak, ha, teumang rah droe tu. Meunan le tarah tu ka tabongkar meusén lom ka. Keu pupah-pupah ju. Ya, meunan. Pokok jih nyan, bak Jumat ku seumayang di sigoe, sigoe minggu sigoe. Mai kah, ilong gaba nyan, uroe-uroe raya untuk meunyoe na pri. Ya, na itu mayang. Nyan keu geutot lam nuraka, tapi bék taanggap remeh nyoe nyang lôn keumeung peugah nyoe. Tapi nyan ureueng nyan teungoh, artinya iman. Geutanyong Nabi, "Man ka patéh kah keu lôn, Nabi?" "Oh, cit kamoe patéh, ya Rasulullah. Imam patéh droeneuh Nabi kamoe, ya Rasulullah." Hai kok jih buleuen Maulud. Ilong ijak lé, jak lakée lé péng, péng awaknyan peugah-peugah dakwah, peugah Maulud. Jak lakée péng Nabi.